Doe Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Doe Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di kas tin e popular playground pa e muchanan por hunga i of selebrá nan kumpleaños. I by the way, si ta un kòfi dushi bo ta buska, Starbucks tin nan mes k'e mihó sabor. Gloria Aruba habrí tur dia ta warda bo. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia! Awe mi ta gane! Loto loto loto! Despi gana! Loto loto loto! Weganan di Corsou! Loto loto! Cu loto di dia! Loto loto loto! Zodiac Big Four! Loto loto! Instacash! Loto loto loto! Ban gane! Loto cinco! Catochi one off! Multi X Lucky tres! Mini Mega cu Mega Plus! Corda bo bongo online tambe no! Facil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Nos. di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Regresan a Aruba Guillermo Dávila y Jesse Uribe este 5 de julio. Amor y Despecho en el Aruba Entertainment Center. Revive las baladas eternas, las del primer amor. Y siente toda la emoción de cantar al corazón roto. Corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado. Nostalgia y despecho se juntan en una sola oportunidad. Dos voces, dos generaciones. Guillermo Dávila y Jesse Uribe, Aruba, 5 de julio. Reserva tu mesa ya por el 594-1490, Niasca Snacks o en amoridespecho.com. Que se te rompa el corazón cantando y no por quedarte sin mesa. Guillermo Dávila y Jesse Uribe. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Aruba felis merdia bon bini den Aruba su noticiero Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM tambe ariba YouTube y Facebook page di 24 ora dot com. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Mi ker recorda bo riba nos restaurantan na Gloria. Bo por yega trankil na momentonan aki pasobra nan tin bo cuminda pa bo na PF Chang of na Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks tambe tey y pa su rato Let Us Eat tambe. Starbucks fi tren pan ku bo kòfi, bo desayuno, un lugá di enkuentro, un lugá ku mainta bo por hasi bo meetingnan, topa ku bo hendenan durante dia, bebe un kòfi òf algo. I di mes tambe bo por mira un pelíkula na The Movies. Tin dos diferente sala speshal pa bo i tambe henter dia bo por pasa un rato i disfrutá di tur loke Gloria ta ofresé. Na Ritz nan tin e special merdia di bo lunch. Bin busca bo lunch tur merdia na Ritz. Mainta tambe nan ta habi tren pan, Ritz Sabaneta, Ritz Dakota i Ritz tambe riba LG Smith Boulevard. Desayuno mainta, merdia lunch i durante dia tambe nan ta ofresé diferente den siman diferente kos èkstra pa e komunidat di Aruba. Ritz. Aruba tambe Taco Bell. Dushi taco bo ke kome? Bai Taco Bell awor aki. Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell patras di Korte na Kinikini Building, Taco Bell Sasaki, Taco Bell na Noord. Esei ta e Taco Bellnan ku tei pa bo. Anto bo ta haya bo soft taco, bo hard taco, quesadilla, tur e kumindanan dushi ei nan ta wara, nan ta prepar'é pa bo saboriá na un dje Taco Bellnan. E fast food di mas barato esun di mas dushi na Aruba. Red Fish, Red Fish ta habrí di djaluna pa. Djadomingo, djaluna ta será. Henter siman ku eksepshon di djaluna, djaluna nan ta será. E restu di siman nan ta habrí. For di djesunor kaba bo por yega saboriá bo kuminda, bo kabaron, bo kalkó, bo piská. Pasa un rato, nos ta warda bo na Red Fish pa bo saboriá bo kuminda. Habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Aroneis ta keda den Lifeng, anto aki ta kaminda ku bo por haya bo kuminda kuminsando na diesun florin ku sinkuenta sen. Esei ta Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket. Bin kome dushi. Wendy's tin bo desayuno trempan Wendy's ta habri. Merdia tambe nan tin bo sandwich, bo salada, bo galiña hasá. Tur esaki baked potato na un di e Wendy's-nan awor aki. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines. Habri tur dia, ku eksepshon di djamars. Bin kome dushi kuminda na Kowloon Restaurant. Yama hasi bo pedido na 582 49 50. Pidi bo kumindanan dushi ku nan tin pa bo. 20 30, nasi goreng special, pork chop Chinese style. Tambe bo ta haya Cut small, beef, chicken. Tambe 203 ku ta un galiña kòrtá chikitu den garlic sauce pika. Tur esaki ta kumindanan sabroso ku Kowloon Restaurant tin pa e komunidat di Aruba. Nan ta habrí i bo por pasa kome den nos dining room tambe. Djamars nan ta será. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino. Bo tin gana di kome un bon piská, bo tin gana di kome mussel sabroso. Bo tin gana di come tambe cualke otro cuminda di lama, sea pisca hente, filet di pisca, cabaron, etc. Bin un rato na The Grand Fish dilanti Seaport Casino. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway. Subway ta tur caminda rond di nos isla. Pasa Subway. Café Marely, cumindanan crioyo Arubiano. E ta keda net pa nort di e rotonde di Ponton, e rotonde Spey Santana. Einan e ta situa. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Cora bon, bo ta haya tur dia e loto di dia. Tur, tur, tur. Tur djamars i djabierna e Mini Mega Plus. Tur djaranson, tur djasabra e Loto sinku. P'esei mes mi ta invitá bo pa bo pasa kumpra bo loto i hunga tambe bo wega di katochi i bo Lucky Tree. Hunga bo Multi X, bo Instacash, tur esei ta parti di e weganan di loto pa bo gana plaka. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt. Si abo tin un evento, un aktividat kaminda bo mester print shirt, bin na Marichi Printing. Nos tin tur size di shirt, tur kolor di shirt i nos ta print loke ku bo kier ariba bo e shirt. Tur tur esei nos por hasi pa bo, e kolor ku bo kier tambe. 586 8989. Te number di telefon pa kualke informashon ku bo ke sa. Eden Garden Coffee House, E ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri tur dia ku eksepshon di djaluna. Djaluna nan no ta habri. Pero ora ku nan habri, nan ta habri ocho di mainta ku tin un tremendo desayuno, un dushi lugá pa bo kome. Nan tin un sekshon privá tambe ku nan ta sirbi bo, bo ta tene bo selebrashon. Si bo hasi aña òf bo ke tene un reunion, Come trankil, nan ta yuda bo mientras bo ta hasi bo aktividat privá. Tur esei na Eden Garden. Merdia nan tin lunch tambe pa bo saboriá. Pasa Eden Garden, habri te seis or di atardi i ocho di mainta nan ta habri. Hardcore ta habi sinkor di mardugá pa abo bin hasi ehersisio. Tene bo kurpa den kondishon. Nan tin tur tipo di mashin, sinkor di mardugá te ku dies or di anochi. Bingo Aruba, bo por hunga tucha webs e bingo digital, shete or di anochi, via bo telefon. Tambe djadomingo sinkor bo por hunga bingo tambe. Hunga bingo na kas djadomingo sinkor, bolanan di suerte ta wòrdu saká promé ku wiki bingo i ora bo gana kada bola di suerte ta nifiká èkstra plaka ariba bo ariba bo premio. Esei ta Bingo Aruba. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal, serbes Balashi. Anto e ta pa kòrá, esun mas gustá, esun mas bebí ta serbes Balashi. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. Pringles, ken no konosé Pringles? Ta bin den e bleki di manera di karton asina aki, anto bo ta sabori'é dushi mes e ta, diferente smak tambe. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda pa bo maskota, freskis p'e pushi, dog chow p'e kachó i laga e kachónan biba bon ku e vitamina nesesario pa asina nan rèk nan bida bon kuminda ku bo ta haya di Purina p'e pushi i e kachó. Prolift ta bende bo forklifter i pallet jack. Bo por bai libremente na e showroom ku tin na Bowling, dos ochenta, 38, 39, i buska bo forklifter i bo pallet jack. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. Bo tèstnan di sanger ta mas importante pa bo hasi nan. Tèst di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tambe prevení diabetes, hasi tèstnan di suku, prevení malesanan di tripa, hasi tèstnan spesial di sushi. Tur esei ta parti di e servisio di Laboratorio Familiar. Bo ke mas informashon? 583 14 15. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Nan ta warda bo na playa. Tambe La Moderna ta e pacus de pueblo. Si abo ke cumpra paña bo ta bin na La Moderna. Nos tin paña pa mucha y pa adulto. Nos tin carson, flus pa mucha, flus pa adulto, camisa nechi, faha, dashi, Karsonnan bermuda tambe, asta e shortnan pa bai lamá. Tambe bo ta haya sombré, e pèch portugues i pa hende muhé tambe nos tin pañanan masha masha bunita mes. Shimis nèchi, saya, blusa, faha. Pasa bishitá nos aya na La Moderna, e pakus de pueblo di Aruba, kaminda chipi chipi tine. Molen, un lugar di ambiente. Esei ta Molen. Te ku tres or den siman. Te ku sinkor, seis or den fin di siman. Pafó di Molen tin un trùk. Kaminda bo por saboriá tambe kumindanan te den oranan di mardugá. Footfit i Birkenstock. Footfit i Birkenstock tin bo sandalia i bo slòfnan nobo, modelonan nobo, kolekshon nobo. Tambe tin Finn Comfort, sapatonan Slòfnan ortopédiko. Pasa bishitá nos un rato riba LG. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe, si bo ta deseá, bo por pasa na Backstage Salon, kaminda awor aki nan tin un servisio pa e spa, e pia, spa salud, spa relax, spa pas, spa solo, spa trankil i spa wellness. Diferente pakete. Pasa 594 7730 583 35 diesun ta e number di telefon pa reservacion. Cool Squad ta keda na San Nicolas y nan kier a informa bo cu nan tin e airconan Aux air conditioner. Pasa busca di bo, nan ta yam'e Welcome y tin double condenser e airconan aki tin. 729 florin, nos ta bin trece pa bo, nos no ta cobra Pa deliver e airco na San Nicolas, e pueblo ta contento cu nan tin un lugar cu ta bende un bon airco. Y esey ta di Cool Squad, cu garantia tambe. Pasa busca di bo awe. Ora bon cu Nagico, Nagico kier a bisa bo cu abo por sigura bo propiedad. Bo por sigura tambe bo vehiculo, seguro di bida, seguro di entiero. Tambe bo por sera bo seguro di biahe ku ta masha importante. Pa un plaka chikito bo ta sera un seguro di biahe i ora bo biaha bo ta biaha trankil. Abo no ke pa nada pasa ku bo. Ami tampoko ke pa kos pasa ku bo. Pero bo mester bai ku un seguro si, pasobra konan por pasa. I si a pasa, bo ta hedek medikamente ora bo ta den eksterior. I Nagico tin e seguro aki pa bo. Do It Center i Super Do It Center ta e lugá kaminda ku abo por kumpra tur e materialnan ku bo mester pa instalashon di koriente. Tambe tur karpinté ta pasa buska e palunan ku nan ta mester, plywood rand kòrá, biga, lata, etc. Tur esei tin aya na Do It Center y Super Do It Center. Na Super Do It Center tin un supermarket caminda bo por cumpra tur loke bo mester pa bo cas, carni, fruta, berdura, comestibles, pan, beleg, nos mesun bakery. Tambe bo por haya, si bo ta desea, un seccion di paña, manera bo drenta na bo man drechi, e seccion di paña ta warda riba bo aya na Super Do It Center. Wing Tun Home Center, ora bo drenta Wing Tun, Bo kabes ta pèrdè, pasobra einan bo ta haya tur kos ku abo tin mester pa bo bo kas. Maginá bo, parti ariba bo ta haya tur e mueblesnan bunita, kashi bunita pa bo kushina, bar di kwartstone, marmer òf granit. Nos tin layaway plan, parti abou bo ta haya tur e weyanan ku bo mester pa kushiná tur tipo di kuminda. Tambe. Si bo ta deseá, nos por yuda bo tambe ku e tur loke ta kosta pa bo bar i restaurant. Ke men, bo kas ta bashí, bo kushina, bo bar, etsetera, no ta problema, tur loke bo mester na muebles i otro materialnan, Wing Tun tin nan pa bo. Abo tin ku djis pasa i kla bo ta. Candle oil ta e mihó azeta, e bòter kòrá E tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya candle oil, azeta pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, etc. Aruba Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Dos, tres y cuater cifra, e premionan bon bon paga. Ecotec ta duna bo servisio di piki sushi. Baki grandi ku bo por piki tur sushi hasi limpiesa den kurá. Tambe Ecotec bo ta haya bakinan residensial i komersial. Autocar ta bende bo outonan, outonan di koriente eléktriko, outonan ku ta SUV, outonan sedan, buska bo outo nobo awe na Autocar ku ta warda ariba abo. Autocar tei i ta warda riba bo pa bo buska bo outo i sera bo deal mesora. Na Kampion bo ta haya piská, diferente tipo di piská, pero un dje piskanan ku hopi gusta i ku tin awor aki ta E djampou na mochi. Djampou na mochi. Bo mester di buni, nan tin buni pa bo tambe. Bo mester di filet di pargo, nan tin filete di pargo pa bo. Kabes ku wanstek, pa bo prepara un bon sopi na kampion bo ta haye. Siboyo pika tempera den su boter. Tambe, ademas di siboyo pika tempera, bo ta haya banana pa bo hasa. Pan dushi krioyo na kampion nan tin pa bo tambe e frio sabroso frio masha dushi mes hopi gusta e ta bai mane pan kayente bai buska di bo na kampion mainta bo ta haya e pastechi e kroket hamburger hamenek juice malta refreski iced tea pasa kampion un rato shete ora i mei di mainta nan ta habri te ku tres or dja tardi. Nan ta warda riba bo. Smart System Security tin e alarma i e camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security cu tin patruyanan riba caya cu ta cla pa atende cu cualkier situacion cu presenta na momento cu nan ta monitor henter bo sistema di seguridad i nan mira ku tin algu robes. Bira kliente awe di Smart System Security. Island Finance, Bo mester un suma di plaka pa kumpra algu ku tantu bo tabata deseá? Awèl, e ta mas ku un préstamo. Sí, Nos ta yuda bo kumpli ku bo nesesidatnan. Apliká awe na Island Finance. Sea un plaka pa biahe, un plaka pa zakgeld, tur esei na Island Finance nan ta yuda bo ku nele. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia ta laga bo preshon bou di kontrol, bo sirkulashon di sanger bou di kontrol, bo diabetes bou di kontrol, preshon, tur kos. Esei ta bebiendo Oxi Plus. Abo tambe probecha bebe bo Oxi Plus y bo ta haye na tur botica y tambe na botica di servicio. Bo tin chance di gana tambe Breakfast for Two comprando bo Oxi Plus na botica di servicio. Kooiman tin e materialnan cu bo ta buscando? Pa loke ta konstrukshon, nos bo ta bo ke hasi un kambio den bo baño, nos tin modelonan di baño ku abo mes por mira. Si abo tin mester di bentana, nos tin bentana pa bo. Bo mester di loke ta un hardin, bo ke traha un nice garden, awel no ta problema, nos tin tur kos pa bo tin un bunita hardin. Pasa na Kooiman, Wativos Boulevard, habri di shete ora di mainta pa shete ora di anochi. Djadomingo nuebe mainta pa dos or djatardi. Airtec ta keda na playa y nan tin nan airco nobo cu ta warda riba bo. E Boreal Summer Sale busca di bo. Si, e ta hopi eficiente den uso di coriente. P'esey, bay na Airtec, busca bo airco nobo nobo. E ta keda na Curiestraat dos aki na playa y nan ta entrega bo tambe airco sin cobra bo. E delivery. Airco ta kuminsá na 650 florin. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement fresco empaketá na Aruba? Mi ta manda bo mesora na Apex ku ta keda na Barcadera. Tambe nos ta bende santo pa basha, santo pa pleister, pavers, klinkers, etc. Etc. Pasa un rato i buska. Paga y nos ta bin deliver pa bo. Post Aruba NV. E servicio di bode y courier laga nos handle pa bo. E ta un servicio corporativo pa bo compania. 592 0804 ta e number di telefon di Post Aruba NV pa asina bo haya e servicio di courier y bode. Blossoms Restaurant, e restaurant hopi gustá, kaminda ku famianan ta uni, amistatnan ta uni pa bai un selebrashon, sea un kumpleaños, sea kualke okashon, nos ta invitá bo pasa aya na Blossoms Restaurant ku ta keda na South Beach pa bo kome un dushi dushi kuminda. Nos ta warda bo na Blossoms. E lokalnan. ta haya 20 por ciento di descuento ariba e menu regular cu nan tin pa bo. Bin come y haya bo descuento di 20 por ciento. Un seis cinco ta e number di forenses, abo ta envolvi den un accidente, yama un seis cinco, pasobra nan ta bin documenta e accidente cu bo vehiculo envolvi y. Ora bo yega na bo seguro, tur informashonnan t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na e servisio ku un seis sinku ta duna e komunidat di Aruba. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no ta problema pasobra A to Z semper t'ei pa atendé bo ku e problemanan aki. No laga awasero kousa daño den bo kas pa motibu ku dak ta lèk. 7 41 48 10 Tambe mi kier a informá bo ku nan hasi nan ta hasi trabou di konstrukshon. Lanta un muraya, un beibou, hasi trabou di reparashon na bo kas, etsetera. Tur esei ta parti di e servisio di A to Z. 7 41 48 10 Atco. Heavy Equipment tin e servisio pa handle transporte di container, rosa tereno, basha edificio bou, lanta tur cos bay cune, laga e tereno cla pa construi. Yama nan awe na Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina. Si abo mester ordeners, pen, potlood, calendars, envelopes, You name it, tur loke bo mester ku tin di aber ku ofisina, bo ta yega na Office Systems den Frankrijkstraat, dilanti di Free Zone na Eagle, i e personal atento, amabel, semper tin un smile. i ta atendé bo mesora. Bo mester di e stulnan di sit on this pa kuida bo lomba sintando oranan largu i evitá ku bo lomba ta sufri daño. Awel e ora ei bai un rato na Office Systems pasobra e stul di sit on this ta warda riba bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat i nan tin e servisio pa bo di por ehèmpel tapijtnan ku bo mester pa bo outo. Nan tin verf pa auto. Nan tin oil filter, air filter, tapa di wiel, wiper pa e awaseru ku ta kai aki. Tur kos pa laba bo auto. Bateria i taira tambe. Tools, etc. Bo mester un jack pa bo auto, bin seka nos. Nos ta ei pa bo aya na Carquest na Piedra Plat. Fast Ticketing Branch. Fast Ticketing Branch ta e sitio unda abo tin ku bai pa kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha? Bo ke biaha? No ta problema, Fast Ticketing Branch ta kla pa atendé bo. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch. Bai serka nan pariba di Wendy's Boulevard e ta situá. Eco Gas, Bo mester di un bòti gas chikito? Nos ta bende bo e bòti gas chikito yen. Bo ta bin ku esun di bo bashí? Bo ta paga na bentana, sigui kaminda, nos meta saki bòter bashí i pone bòter yen pa bo. Un servisio di Ecogas na San Nicolas, patras di ex planta di refresco i tambe ariba e kaminda di Tangi Flip direkshon nort pa bai kaminda bo ta haye. E trobe kampion tin bo champou, bai lihé bai buska bo champou na Kampion Self Service ku ta warda riba abo awe. Shownan, dia diesdos di juli ta e djasabra tardi di bachata. Na unda? Na Fang. Unda Fang ta keda? Fang ta restaurant chines ku ta keda final di Kaya Grandi na San Nicolas. Ora bo a yega na final na bo man robes, sea bo ta bai rechts of bo ta bai links. Awel, na bo man robes, Fang ta situa. Ta bai tin un Ambiente di bachata djasabra 12 di juli. Kaminda bachata ku Tita lo ronka i mi amigo Mike's Super Disco lo ta on ku e ambiente di sinkor te ku nuebor ku puru puru bachata. Bo ta un bachatero? Bo ta gusta bachata? Bo ke dal un serbes bon friu? Bo ke pasa ratu dushi? Bin na fan na final di kaya. Bo ta hunga billar? Tin mesi billar tambe pa bo hunga dia 12 di juli e ambiente lo bay ta. Shownan tambe corda ariba e hotdog di Alex Lambrinus. Si, All Beef Hotdog House. Number di telefon 747 76 16. Tremendo, bo ta haya e chili hotdog tambe wo. Sí, anto mi kier a bisa bo ku ful e siman ki e lo ta situá, sí, na unda? Dilanti di ex Bushiri Hotel, ariba e kaminda dilanti tegenover di Certified, dilanti unda tabata Bushiri Hotel, einan e ta situá. Pasa awo a pasa, Pasa un rato, anto buska bo hotdog mas lat dan ei henter e siman ki pasobra e ta warda ariba bo. Tres ocha tardi pa un nor di mardugá Alex Lambinus lo tei. Tres ocha tardi pa un nor di mardugá e lo tin nan situá ariba LG Smith Boulevard unda Tabata Bushiri Hotel. Pasa saboreá e hotdog di mas dushi serka nos amigo Alex Lambrinus. Anto dia sinku, sinku di juli, kòrda bon, e ambiente lo bai ta den gran forma. Sí, sinku di juli, Amor i Despecho den Entertainment Center. Jesse Uribe, Guillermo Davila lo pone un ambiente den Entertainment Center. Wak pa abo reserva bo ticket. Cumpra e standing tambe. E, e general, un a saca un kaartje general awo pa 75 florin so. Unda bo ta haye? Na Niasca, riba LG, eh, riba Vondellaan, riba Vondellaan, prome cu Colegio Urbano, of tambe na Amis, tegenover di Corte, bani Alameda Park, bani parke, einan tambe bo ta haya bo ticket. Of WhatsApp nan, 594 14 90. Esey ta e number di telefon. Shownan kòrda bon ku Club Kibrahacha ta bai tin un rifa. Ami kia pa bo tambe kumpra e rifa aki. Anto bo ta gana diferente premio i naturalmente Club Kibrahacha ta sigui hasi eventonan aki pa mantené nos adulto mayor sosialmente aktivo. Kumpra bo teken na Club Kibrahacha. Paleis Oriental, Flora Market, Office Systems, Aska, Dauco, Lucre Jewelers, Van Dorp Dakota, Van Dorp Noord, Botica Santa Cruz, Seguros Herman, Djispis, Contribui cu Club Kibrahacha. Asina ta, busca bo ticket, ban sostene Club Kibrahacha. Dòkter Patrick van der Linden ta e dòkter cu ta haci milager ariba bo curpa. Semper tin hende cu ta bisa, Conchale, bo sa, mi ke haci cierto cambionan na mi curpa, por ta mi ta gusta mi nanishi, mi ta gusta con e buraca keda na mi orea cu piercing, mi pecho ta colga un tiki of mi ke hacié un tiki mas grandi. Tur esei ta parti, bo ke haci un liposuction, tummy tuck, tur esei ta parti di e servicio. Mi cachete ta dobbel, mi kier dreché. Dòkter Patrick van der Linden ta hasi tur e kambionan aki pa bo. Ki bo tin ku hasi? Hasi un konsulta, 699, 0499 i kla bo ta i Dòkter Patrick van der Linden hasta tin un layaway plan kaminda bo ta paga poko poko i ora bo ta kla nan ta hasi e operashon nesesario. Terras Bar and Café ta keda banda di Ritz. Banda di Ritz, kordando bo ku tur djaweps nan tin karaoke. Nan tin kuminda dushi, nan tin happy hour di shete pa nuebe tur dia. Pasa na Terras Bar and Café, pega ku Ritz i pasa ratonan hopi hopi dushi. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Nos tin e bòternan ku abo mes por usa Por ehèmpel pa karpata, pa fruminga, pa raton. Nos tin konan spesial pa moskito, pa djaka, raton. Bin seka nos. Na Primito, na Dakota, pariba di Nagico òf Subway, nos tin nos kiosko. Bo ta papia ku nos, bisa nos bo problema i nos ta kla pa yuda bo pa atendé ku e problema ku abo tin. Esei ta e servisio ku Primito tin pa bo. 588 4000 pa kualke informashon mas. Atrobe, te ku tres or, Kampion ta habrí. Bai buska bo champou, bai buska bo piská sabroso. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku The Old Fisherman na Playa Linda, The Old Fisherman na Playa Linda awor tin su kumindanan mèrdia, nan tin lunch, ya, te ku kuator, i nan tin tambe despues sinkor e dinner sabroso. Mira poko plato ku nan tin pa bo. The Old Fisherman, sabroso, bon kuminda. Yen tur dia, dinner ta rand rand tur dia. P'esei mi ta invita bo pa bo pasa un rato e parking lot ku tin net prome ku Paseo Herencia. Bo ta drenta einan, bai di Baskin Robbins nan bai aden, nan ta laga bo para i bo ta kana bai kome trankil aya na The Old Fisherman na Playa Linda. Hopi dushi mes e kuminda ta, bai den un ambiente di famia. Etc. Semper nan tin luga pa bo y semper luga ta yen y semper e cuminda ta wordo traha cu hopi amor. Nan tin diferente tipo di cuminda y nan ta warda bo aya na The Old Fisherman. Ta 12 or mas 43 minuut. Un saludo cordial, bon tardi, bon bini. Den nos informenan pawe ku nos ta ya kaba djaranson, awe nos ta dia 2 di juli di aña 2025. Un dia special, awe ta dia di bandera um, na nos isla, pais ruman Kòrsou. Um, Meskos ku nos 18 di mart, nos Himno i bandera, Nan ta selebrá Dia di nan Bandera, dia dos di yüli, i ta bira tambe outomátikamente nan dia nashonal einan na nos isla ruman Kòrsou, pa kual aki rato nos lo ta bibo for di Kòrsou ku nos kolega Nelson Speed Andrade ta selebrando ku e pueblo di Kòrsou. E ta un pueblo ku ta hopi serka di e kurason di nos di Aruba, meskos ku esnan di Boneiru. pero tambe Sint Maarten, Saba y Sint Eustatius. Um, nos ta, nos ta, nos ta celebra hunto cu nan y nos kier tei um, un di e mercadonan mas grandi di 24ora.com ta um, seguidornan for di Kòrsou, um, merdia tambe. Nos nos sintonia grandi e nan nos um, rumannan di Kòrsou. Spita topa hopi hende ku ta bis'é tur mèrdia nan ta klabá pa mira nos e show etcetera, mira e notisianan di Aruba, e forma kon nos ta present'é i nan ta gusta mashá. Un saludo kordial na nos rumannan di Kòrsou awe i ku un kariño speshal tambe na tur kurasoleño, tur yu di Kòrsou, nos amigunan ku ta den prensa, Godfried Adem, einan na Hulanda tambe ta presidente di Kòrsou i e Uitgezonden Kracht Rubiano di Nort ku nos a manda pa yuda den prensa na Kòrsou esta Mariano Heiden tambe awe un saludo kordial riba nan Dia Nashonal Dia di Bandera. I na Dakota tin fiesta! Na Dakota tin fiesta nan no ta selebrá Dia di Bandera na Dakota pero awor awe na Hulanda pasobra nan ta di vakansi seke yunan na Hulanda awe Ann i Annie ta e dos morochonan Teofil, bo konosé nan ala? Dakota, sa ki ta hendenan bo tin ku kumi nan di leu, pasobra bo mester ta bon ku nan. Si bo ta malu ku nan, ta seis ruman muhénan ta, hopi sla bo ta haña. Mi tata defuntu ta konta mi, tempu ya bo bai bo bai un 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 melding pa un pelea ku Teofil, di naturalesa Centrale Post ta manda versterking, pasobra bo sa adelantá ku esaki no ta bai kaba ta bon. Ta amiganan di mi Mi señora mama Maria, ku mi omo, nan ta masha pegá ku mi omo defunto Moan i i tur e rumannan Fingal ta nan ta ta kana huntu bai skol, despues di skol nan ta kana huntu bai kas, ta hendenan, nos hendenan, famia Teofil, ke manda un saludo kordial pa Ann i Annie awe kumpli un aña mas di bida. Nan ta mirando nos i nan na tera friu, aunke ta kalor awor na Hulanda, i nos ta manda un saludo pa henter famia den sintonia di Enfoke. Mientras tanto, den nos prome informenan awe keda pasenshi ku nos, nos ta bai largo, nos tin hopi notisia, awe ta dia kayente no. Awe tari sinkor na Kokolishi lo tuma lugar un koalitieberaad, segun mi ta un di e prome koalitieberaad, esta un reunion entre e koalishon i e ministernan di Avp y Futuro. Y e ta un reunion con con cu ta, pero no cualkier reunion esaki ta. Esaki ta bay bira un reunion reunion, pasobra den e reunion ey lo mester bay anuncia ken ta bay tuma e lugar di Mike de Meza awor ke no ta ministeriabel, entre otro. Y loke nos ta comprende eyfo ta cu no tin un unanimidad den partido avp. Tin un grupo ta ok pa bin ku un vakminister, esta un persona ku no ta politiko òf ku no a partisipá den e último elekshon, pero tin un koriente, espeshalmente den e frakshon di avp, e hóbennan parlamentario, tin un koriente basta fuerte ta kore den bisando ku Esun ku tin ku bira minister mester ta un politiko di avp òf mester tabata riba lista òf un otro koriente ta bisa e mester ta den frakshon awe ke men e ora i Mike Eman tin ocho opshon so nan tin nuebe nuebe persona riba den den frakshon pero el hala Mike di mesun banda paso e ta bezig ku su kaso penal ku Demp a entrega kontra dje na prokuror general e ora entre e ocho ni mester skohe un. Asina un grupo ta mira ei den. I bo tin tambe grupo ku ta bisa wara wara, bo por kompara por ehèmpel John Hart i Stephanie Sievinger. Paso den nan tin voto i esun ku tin mas voto ta Stephanie Sievinger by far. Segun mi ta 1200 piko. Stephanie Sievinger ku Mike de Meza, Mike de Meza ta a gana Stephanie pa segun mi ochenta nobenta voto, ni shen voto. Menos ku shen voto di diferensia. I pero bo tin e grupo tambe ta bisa si, pero Stephanie ta muchu yòn. Muchu yòn, otro ta bisa si, pero e si bo e no ta ministeriabel pasobra su tata a haña un kondena, e ta haña problema. Ke men bo tin diferente kos ku ta wòrdu papia. Pero awe tardi sinkor mester bai disidí den koalishon, pero eigenlijk e ta un desishon di partido avp. Pasobra ken avp ta pone eigenlijk Gerlin no tin nada di bisa, ni Geoffrey. Meskos, mañan ku Dios ke mester kambia un minister di futuro, Mike Eman no por bisa nada, ta Gerlin tin ku disidí ken e ta apuntá. Pero, awetari e dos frakshonnan ta bai topa i nos koleganan lo ta presente for di trempan. Paso awe ta un pa tera, un pa lamá. Por sali na harimentu i na na alegria, Por sali den tristesa i yoramentu, pero por sali rabiá tambe ta skòp porta ku stul a la Otmar Oduber. Paso ta kon nan ka ei pasa i no sa. Den tur partido, den mep tambe nan a bringa shen bia. Ke men awe ta di sin kor pues e na e den edifisio aki di Kokolishi. Nos no sa den kua kamber, pero nos lo para tras banda di La Fama ne. Ta kòrda tempu di La Fama ala, tempu bo yega Aruba nobo nobo den bruki, tin e tras awor tin Djemanja. Tempu ya tempu di nos tempu e nan tabata La Fama. Segun mi doño tabata yama Fanfa. E tras nos tin para na La Fama, La Fama no, como e metro awe? Mi a bisa e nomber obes. Anyway, nos tin para tras na Fanfa pa nos mira ken ta drenta y ken ta sali, ken ta rabia, ken ta contento, ken ta sali bay cas na pia y ken ta sali duro pasa den e, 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 e ora cu tin hefboom ke men boso por pasa duro. No, esei tema Oriental. Tempo nos tempo Oriental bar restaurant. Awoki nan tin nada di nan awoki pero y nan tambe nos ta bai como mucha y nan ta busca cuminda. Ke men e trasos tin cu para pa nos mira e autonan drenta y sali esnan di avp y Futuro. Awe ta di sinkor esaki lo tuma lugar. Pero den parlamento tambe tin un situacion y e ta e ta e ta peculiar y mi ke trece esaki padilanti den e luz di e decision di aweta di sinkor di e coalitieberaad entre avp y Futuro. E luz di con? Locual cu a sucede ayera, anteyera y awe ainda den parlamento cu Muzanin Wever ta manda un carta como vice vice president di Staten na su mesun mes minister, na su mesun lider Gerlin Croes. Pa bis'é ku Parlamento no ta bai tuma, no ta bai duna gevoelens riba e petishon di Gerlin Cruz i ku Gerlin Cruz mes tin ku disidí ki gevoel e tin, si ta un òf dos, pero no bin pidi mi nada. Abo duna di bo promé, despues bin seka mi. Den e lus di e e situashon ei, ta bon pa tur parlamentario realisá ku Boso tin hopi pa siña ainda. I hopi di bosnan no ta kompre, mayoria di boso no ta komprondé materia i no ta komprondé kiko bos ta bezig kuné i no ta komprondé henter esensia di un parlamento. Anto yori si den parlamento mes falta eksperiencia, falta konosementu, falta kaya politiko. Pasobra bo ta bon studiá no ta na bo kaya politiko. Tin hopi den ku tin hopi kaya politiko pero kisas nan ta hurista. Kisas nan no a studia bestuurskunde, pero nan ta comprende politica bon bon. Y den bo tin esunnan, nan ta yama, nan ta yama otro djaka, pero manera un Otmar, e sa su stof, e sa kon pa drecha un kos, pero Otmar sa tambe kon pa hinka e palo den e spak di e ta, di e wiel di e bais, y e no ta kore mas. Y esei Otmar a hasi ku boso poko di boso tur. El a kohe avp, mep y Futuro hinka den su sako, inkluyendo Futuro ku a laga su meu minister kai. Pero boso no por expect Otmar ta bin ta kon Andin ta bisa mi tempo ya, mi ta na floresteria mi ta traha. Dus Otmar no ta traha na floresteria pa tira flor pa gobierno. Ta oposishon e ta. Pero e ta un oposishon ku know-how politiko, ku kaya. Y einan bo tin un Muzanin, bo tin mucho meer Rutlin Lindor cu no tin experiencia politico. Y bo tin esunnan tambe di avp yong, paso um, Marlon Sneek no ta tey. Y nan bo ta mira, saca Marlon un dia di Staten, cosa bay robes. Awo magina bo cu e hendenan awor ke bira minister. Entonces esey ta peligroso. Bo se watch out, den, paso den parlamento Bo tin ku wòri ku 20 otro kolega di bo, esta 21 nan ta total. Abo komo parlamentario tin ku tene kuenta ku e 20 otronan pa nan manka bo. Pero ora bo ta ku minister, bo tin ku tene kuenta ku henter e pueblo. Tur hende ta manda bo karta, pidi kos, pidi fabor. Anto abo mester para meimei. Pero si kontra 20 hende den staten bo por maneha, ta kon bo ke bin maneha komo minister? Awoki bo tin un situashon den parlamento kaminda señora minister Gerlin Cruz a bin descubri, a bin hañ'é cu ASU, cu ta um, Arubaanse Sport Unie, ta bin seca dje pidi e placa. A mester 150 mil florin. Pasobra nan a gasta placa cu Andy a manda nan gasta sin cu Andy a manda nan e subsidio. Y awoki ta bin descubri cu pa ultimo shete, ocho aña, E gobierno di mep y Raiz, mep y por prome, despues mep y Raiz, y mep red y por, mep Raiz despues, cu nan no a cumpli cu e subsidieverordening. E ultimo bia cu nan a regula un subsidio. tabata na 2018. Ke men na 2019, 2020, 21, 22, 23, 24, Comite Olimpico Aruba, COA, ASU, SS, tur hende a haña donashon, subsidio di gobierno, sin ku nan tin un subsidie beschikking. Pa ley, bo mester bai na Xiomara Maduro y na Minister di Deporte y pone nan personalmente responsabel. Pasobra nan a nan a actua contra ley y nan a burla di nos sistema. Awor Xiomara Maduro como ex Minister di Finansa ta bisa Minister Gerlin Cruz den Parlamento, si pero e caminda, e trayecto pa pidi subsidio y pa regla un subsidio den gobierno ta mucho largo. Ah. Bon, ke mehor nos ta bai kontra lei. En bes ku bo kambia e lei e ora i hasi e mas fásil, bo ta disidí di burla di e lei. Keda sin kumpli kuné, saka plaka duna supsidio. Sin ke hendenan ta raportá bisa kiko nan hasi ku e plaka o laga. Awor ta bin deskubrí ku no solamente e trayekto legal, e trayekto gubernamental finansiero a kana proseduranan ilegal, sin ku a tene kuenta ku regla i lei, pero awor ta resultá tambe ku tin konflikto di interes. Paso e minister ta duna ASU plaka i e penningmeester di ASU ta koordinador di e ministro. Por? Bo ta volg mi? Dus e ministro ta bisa, tende mi ta na bo seisha mil elo, en ta bisa pakiko? Ke men nan no ASU no a pidi subsidi. Minister a dun'é un subsidie. Algemeen tambe, sin bis'é, so mi por duna bo subsidio por ehempel pa traha un atletiekbaan. Anto ora mi naba subsidio ei i abo traha atletiekbaan, bo tin ku duna kuenta i rason na gobièrnu kon bo a trah'é, ku ki fondo, kon bo a hasi aanbesteding etsetera. Pero den e kaso aki el a duna nan èkstra subsidio sin ku tin un karta ku ASU a pidi. Dikon e ta hasi esei? So Andy ta djaka. Pasobra nan no mester lèg verantwoordelijkheid. Na dis duna plaka barí sin fondo. Hasi ki bo ke kuné. Pero e ta disidí kin nan ta hasi ku e plaka. I for di su ministerio, su koordinadornan ta kumpra ko, manda e resibo pa ASU abo bai paga. Pero e di dos parti, esei e parlamentarionan no a komprondé òf no kier komprondé, e di dos parti ei di konflikto di interes etsetera, esei ta e parti yam'é penal investigativo forensiko. No ta esei Minister Gerlin Cruz ta buska pa regla awo. Minister Cruz ke regla e parti bestuurlijk, e parti financiero. Pasobra as we speak e trahador ta bay keda sin cobra. Y e trahador den ASU no por yuda cu e presidente ta mas mep cu Betico y e cu gobierno cu minister tan tin korte lijnen. E señor cu ta haci limpia, e señor cu ta basha koffie, e meneer bode. En en bo en bo keda sin paga banco, paga su hipoteek, pasobra politikamente un a wega ku ku nan plaka, ku nan salario. Pasobra awo asi no tin sèn. I na urgensia mester nan sèn. Anto e minister ta bisa Staten, mi mi tin dos opshon, duna, otorgá e supsidio a la Andy, sin petishon, sin nada, yega dun'é, esei ta su di mas fásil, manda e plaka pa nan. Un yamada pa minister Geoffrey Wever, hermano, lòs e transfer, kla. Of mi ta bisa nan pidi mi un subsidio, un bijzonder subsidie, anto mi ta regl'é mi ta duna bo. Den e di dos e trayecto un tiki mas largo, pero e di dos ta pone ku ora bo pidi pa algo spesífiko, e minister por kontrolá si bo a kumpli kuné. Parlamento ta manda bisa minister, no, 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 ami ta duna bo niun gevoel, dus bisa mi promé kua gevoel abo tin, siendo ku e minister bisa fo'i coming out, su, su, e ta kere, e ta, e ta mas bien pa e promé, pero e kier dekking di, di parlamento ku si mañan resulta ku henter e kos di Andy su forma di aktua tabata kontra lei i ilegal, manera ta mustra awor, ku parlamento ta na altura i parlamento a duna e minister aki si aprobashon. Pero parlamento unanimamente, avp y Futuro tambe, a laga Gerlin Cruz cay. Nan manda un carta bay bisa, no, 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 abo tuma, bisa prome ki abo, kico ta bo decision, anto nos ta duna bo un opinion. No bin pidi cerca nos. Nan no a comprende, pasobra DWZ ta bisa bo opcion un, opcion dos. E minister bisa den Staten, ami ta bay cu opcion un. Pero, a mara un wega politico ey den, mara tur hende na mesun cabuya, horca nan tur pareu. Esei ta e situashon ku tin awe. Mi ta komprendé ku e minister awoki ta pensa ya ku Staten no ke dun'é gevoelens, e ora e ta bai kore riesgo pa mañan haña den problema pa VN. Ke men e ta bai ku e opshon number dos, esta pa bisa ASU manda manda pidi un supsidio, anto mi ta otorgá bo i ora ku e proyekto kaba. Nos ta reken af, pasobra si el a sali ménos, e ora bo tin ku paga gobièrnu bèk. Bo ta pone nan responsabel. Aunke ku bo sa adelantá ku nan ta nan ta papiando di traha un atletiekbaan i un vèlt di bala riba un tereno ku no ta di nan. I pa kolmo e tereno ta parti di un investigashon arkeológiko ke men pa e siguiente aña aña nan lubidá. Mientras ku ya kaba nan manda buska lijm, lijm ta pará den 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 kende ku e container ta daña, produktonan a kuminsá daña. Paso e hendenan aki kumpra pa kumpra. Probablemente un hende a haña un kickback, probablemente. Paso ta ki mishi bo ta kumpra kopa un atletiek band ku bo no tin e tereno ainda. Ta bai rumannan. Ke men un situashon asina bruhá ta tumando lugar, pero awe mainta e frakshon di mep, Andy Croes, a splika kiko ta kiko i kon e ta mir'é. Pasobra e ta e outor di e desgrasia aki awo i el a bin splika i den forma ataká Gerlin Cruz tambe riba kon Gerlin ta atendiendo ku e fondonan ku e supuestamente a manehá den su tempu. Pa nos bai un rato na Minister Gerlin Cruz a bin Parlamento djaluna, el a tira esakinan djabièrnè pa Parlamento i pa prensa pa hasi un show politico. E no papia ku tin 42 otro stichting tambe ta haya e voorschotnan aki den mesun sistema. El a bin Parlamento djaluna mainta pa pidi Parlamento tuma un desishon p'e basá ariba e dos konsehonan. E koin ta bai asina. Dus dos ora ku el a debatí ki den hasi su show polítiko, kisas tira hopi kos den nos direkshon pa krea un senario meskos e ta hasi pafó. Na final el a bin man bashí i el a bai man bashí. Kiko Parlamento a bisa? E Parlamento a bisa, Tende, bo tin un konseho di gobièrnu ku ta bisa bo eskohé un. Òf bo ta paga di biaha òf bo ta laga ASO hasi un petishon den un otro vorm ku lo bai tuma hopi tempu. El a sali si bisando e no ke hurt ASU, e kier pa e haya su plaka di biaha, pero e no a pone riba karta. Dus ora Parlamento a gradisié na final di reunion, asina ta traha, pasobra ta bin buska gevoelens di Staten, i Parlamento mester a manda un karta, si no ta ayera ta awe, bisa tende, mooi en aardig, pone bo desishon, abo ta gobernante, tuma bo desishon, pone riba papel, bisa Parlamento mi kier bai ku esun promé, ku nos ta bai dal bai paga di biaha, anto esei nos ta bai tuma gevoelens ki den bisa ok, Of mi ke bai ku esun di dos, pero no bin bisa Parlamento tuma e desishon pa bo. Pues esei ta lokual a tuma lugar aki den. Awor, pa mi tòg keda basta nètjes awe ainda, pero tòg nos tin ku bisa ku mi ta sinti ku e Minister Gerlin tòg ta un gañadó. Uhum. Awor, el burro hablando de orejas. Andy Cruz ta yama Gerlin pa gañadó. Magina bo, magina e kos. Pero e ta rabia ku nos tambe. E ta rabia ku nos, e ta. Speed ku Patrick ta nos ta den parlamento. Ami no ta riba niun lista politico. E único hende ku ta vota pa mi, dos voto mi tin, Mili ku Milian. E ta e único dos votonan mi ta wòri ku nan. Mi no mester voto di Andy pa mi por kobra fin di luna. Andy sí mester nos voto pa e por ta den parlamento i pa e por tin un salario. Pero asina mes ku nos no ta den parlamento, aparentemente nos ta hasi nan asina hopi doló Ku den tur konferensia di prensa si no papia di Speed ku Patrick e kos no ta bon. Pero lo skucha aki nan. John, mi a pasa den hopi kos kaba den bida i te awe mi por bisa esaki orguyosamente, no? I mi ta bisa bon kla pasobra mi sa ku e prensa, e karpatanan di Mike Eman, ku ta Speed ku Patrick, dos karpatanan ta. Anto e dos ta esun ku kier tur dia, si no ta Andy ku ta hopi dia den siman, un rato ta Xiomara, un rato ta Evelyn, kontra mep nan teniendo final di dia. Awor, no obstante esei, mi ta bisa esaki orguyosamente, den diesinku aña ku nan tin ta riba nos lomba òf mi skouder riba tur tur kaso, nunka mi ke pa pueblo tende esaki bon, paso hopi di nan siguidornan ta kere nan. So, nunka Endy Croes no a yega strafrechtelijk un mesa berde. Por a akusa bo di mil kos, ma bai kasonan sevil. Ma gana te na Hulanda, mi ta un kaso ainda bringando pa un vergoeding ku bo tin ku haya, esei ta e laste fase despues di dieskuater aña. Pero nunka ku tur e akusashonnan aki mi no a wòrdu hibá dilanti mesa bèrdè pa un kastigu penal. Spit si! Mi strafkaart ta limpio, ta blanco, no tin nada den. Bo bay busca na OM, no tin nada den. P'esei mi a bira minister masha facil tambe. Dus todo caso laga mi cumsa na bisa esei, pasobra hopi hende afo ta bruha dos cos. Tin biaha nan kier haci fiesta cu un biaha nan a detene mi, 2012, anto e potret ta esun cu mas nan kier usa. Ta normal cu ora bo tin un hende si bo carte an como sospechoso, bo mag di detene un par di dia pa bo pasa bo investigacion. Pero mi a sali limpi di tur cos. Mi a bay te Hulanda, te Cassatie. unda ku nos a gana nos kaso i esei a kibra e rapòrt di Ernst Young e tempu ei, a duna mi un kamin di kana bisa tende tin schade si, kuantu e schade ta, bo tin ku bai brinka den otro kaso. Kual nos ta hasiendo awor? Dus Andy Cruz tin un strafkaart sero, limpi, nada den dje. Bo por bai OM bai puntra. Speed no por bisa meskos, Benny Zivinger no por bisa meskos, Paul Cruz no por bisa meskos, esunnan di avp no por bisa meskos. Awel e ori hermano na serao por nada. E ori e landsrecherche ta fout. E fiscal ta fout. Huez ta fout. Bo e potret di bo den bui, e potret di bo den bui na landsrecherche ta inventando. Por nada na serao. Ami no sa. Mi ta yui polis. Mi no intende cu ta sera hende por nada. Paso un ta polis, un rechercheur, un landsrechercheur ta hiba bo sera paso e no gusta bo. Prome ke esey un fiscal ta cu duna ok, despues un huez comisario ta toetsen bo aanhouding despues di dos dia. Ke men hermano, bo por bin papia kico cu bo kier, ah ta Speed cu Patrick. Tende ruman, bo tabata un sospechoso, si no nan no sera bo. Pa bo sera un hende e mester ta aangemerkt como verdachte. Awor cu e tempo ey e fiscal of e PG, cu ta boso famia, a dicidi cu no, ya cu tin e civil, civile procedure, nos a stop ki strafproces. Cu ta un suerte den bida bo tin. Pasobra normalmente den caso di Benny Sivinger, Paul Croes, Otmar Oduber, tur awendia E e procedura penal ta cana man den man cu e procedura e procedura civil. P'esey bo ta scucha hopi di e ontnemingszaak. Ke men un ta e kico cu nan ta acusa bo cu bo haci malo, e hecho criminal, e delito, y ban di dje nan ta nan ta bay p'e placa cu supuestamente bo a bo a haña of bo a soborna of whatever. Asina asina ta traha. Pero den bo tempo, nan a bai e parti civil so nan kita of bo. No ta berdad cu bo a gana tur bo casonan na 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 casatie. No ta berdad. Bo a gana contra Ernst and Young. No cu nan a kita bo. Pasobra si bo a gana cu nan a kita bo, nan mester a paga bo bek tur e añanan cu bo entra, toch? Un ta esey bo a gana. No purba twist e cos. Huez no a bisa bo tampoco cu Ernst and Young mester paga bo bek. El a bisa cu Ernst and Young a comete un un algo malo cu bo. Paso huez nan, e bai te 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 segun mi te hoge raad, te te apelacion, hueznan ta haña cu Ernst and Young no a duna Andy Cruz suficiente espacio pa hoor en wederhoor. Ernst and Young. Pero esey no ke men. Y huez ta skibié, pero e parti bo no ta comprende, pasobra bo hulandes no ta no ta djaki te haya. E huez a bisa esey no ke men Ku e rapòrt ta malu. E ta haña ku nan no a duna bo hora wei di hora. Pero si nan a na bo hora wei di hora, no, no ta kambia e kontenido. No ta kambia ku bosnan a enrikesé bo rumannan, bo mes. Men, hues un por bisa ku e resibo ku nan a kumpra na pizza, na lugá di di bo ku Edmond, tantu milelo, Mardugá, pizzeria no ta bin mardugá, pero pa saca placa di loto si. Hues por bisa cu e recibo ta fout y abo por hustifiké. Ke men e hecho cu bo a mal maneha loto ta staat vast. E parti di abo cu Ernst Young esey bo ta bringando. Casi bo ta bay keda cla, pero bo ta bringando. Pero e potret di bo sera no tin nada di haber cu Ernst Young. Tin e echamento di baina cu bo a haci den loto. Y mi ta bisa bo djawo. Mi ta bai warda e tape ei ku bo kai papia. Nos ta bai ward'é ku bo strafblad, bo strafblad ta limpi. Anto mi ta bai pas'é 31 di desèmber di e aña aki pa wak si e ta vigente ainda. Pasobra as we speak bo ta hole prizon, bo ta hole sèl. Tur hende rònt di bo ta mir'é, ménos abo. Klaro, bo ke mir'é pasobra bo sa kiko bo a hasi. Bo sa kiko abo i bo gang di bandido den deporte a hasi. I kere mi, si tin un hende ku ta bai boso tras, Gerlin Cruz. Bosnan a logra mep i Otmar pa baila avp ku futuro pasobra ta parlamentarionan hoben sin experiencia. Bosnan a baila nan den e djaluna ultimo. Pero si bo no ta comprende laga mi bisa bo, loke Gerlin Cruz ta haciendo ta cerando e circulo. Tiki tiki, tiki tiki ta cer'e pasobra eynan e ke yega. Na e origen, na e kern. I esei ta bezig kuné. Pero pasenshi ruman, bo ta wara no, nan ta kla ku bo ainda, bo ya bo ta bo a kanta viktoria kaba pasobra parlamento a medio laga Gerlin Cruz kai. Pero esei ta e problema, tin hopi mas kos. Tin keho ku CD a entregá ambtshalve kaba na Landsrecherche pa asuntunan den enseñansa. Si bo no sa, laga e bisa bo. Mi sa si e nan ta bai yega na bo, mi no sa. Pero si e dei ta mira ku tin konan dudoso a pasa. Anto esei ta tin enseñansa, nos no yega na loto ainda, nos no yega na SSA ainda. Tin keho entrega na SSA. Dikon pa kere Lansi Shèrshe no a detene niun hende ainda? Pasobra warda no. Abo ta kòrda ku e kaso di Paul Croes a kuminsá di leu. Bo ta kòrda ku e kaso di Benny Zievinger a kuminsá di leu. Kaso di Otmar Oduber a kuminsá di leu. Di Glembert Croes, kon su kaso a kuminsá di leu. Nan detené Glembert promé tòg? Nan detené hendenan di Hyatt Place, otro hende, tiki tiki. I na final ken nan detené? Mi amigo Gamby. Ke men, trankilo. Mi ke sa ba lubida, mi ta refreská kon e e forma di traha di Ministerio Públiko ta. Ta kuminsá di leu, tiki tiki ta keda kana kana kana, anto na final e premio mayó. Ke men, esaki ta e imágen di e edifisio, hermano, kuminsá wak e bon, pasobra bo ta bai mira e tiki mas den bo bida den e siguiente simana nos dilanti. Ke men, pasenshi, no kuminsá zundra i mi ke mustra bo si kon fer nos ta. Ba zundra nos, ba lastra nos, ba hema nos karpata, pero nos ta pas'é. Paso si ta e ti ku pasa na e radio moribundo di bo ruman ei, di kual e korant masha dia mi ta, e ta ni sali mes. Ta buska e korant Solo di Pueblo pa mi laba outo kuné, e ta ni sali. Ke men papa no manda plaka mas pa print, pa pa kumpra ink. Ke men korant ta ni sali. E radio niun hende ta skuch'é. Edmond ta papia henter dia ho, pasobra e no por suta plaka mas den gobièrnu. Awor ta traha na radio, nan no ta ni skuch'é. Pasobra e pueblo ki ta fadá di boso i boso famia, pasobra boso ta enrikesé boso mes ku fondo públiko. Patrick ku Speed, boso nan a manda Otmar persiguí nos na 2017, mep i Otmar a persiguí nos añas largo, nos a krese bira mas grandi. Danki na mep i boso persekushon na nos, awe nos ta e medio di komunikashon mas grandi den Karibe Hulandes. Dikon Top FM un bira? Boso di kon paso pueblo ta mira den bosnan. Akinan pueblo sa ken mi ta, ken Speed ta. Yu di Manuel y su señora um, su señora mama di, di, di Campeon Self Service. Aki ta yu Ronnie ku Maria. Bo sa ken mi ta. E pueblo conoce nos. What you see is what you get. Aki tin dobbel, no, hunga manera, despues bo ta un otro, ma no, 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 no. Tur hende conoce nos. Tur hende sa conoce ko Eerlijk, santu, nos no ta. E hòmber santu biba den shelu. Nos tur na mundu ki ta pekador. Pero nos ta hinka man den pòchi di hende. Nos no ta hòrta, nos mester. Nos no tin fama di ladron. Speed a hañ'é den un problema, meskos ku hopi otro miembro di prensa, pa motibu di buska notisia. Den kuadro di su trabou pa vergaar nieuws, el a hañ'é den problema. Sinku total. Pero henter prensa ta hasi uso di mesmo sistema asi. Nan tur ta, no, speed, pero ora no kon abo a yega na bo desgracia? Kon abo a yega na e kas na kandela? Nan a yama bo? No. Un hende mester a te bo. Awor den kuadro esei i nan ta forsa speed pa e bisa ken ta duna e notisia, kua polis ta duna e akseso. E no ta hasié. Pasobra esei ta nos trabou. Nos trabou ta dèk nos fuentenan. I si esei ta enserá ku nos mester a bai será òf nos mester a haña un strafblad pa esei, so be it. Ta parti di e trabou. Nos trabou ta informá pueblo. I den e parti ei di ehersé nos trabou, tin ora e konan por bai un tiki schuin. P'esei mi a kabi bisa bo, e hòmber santu biba den shelu. Aki bou nos tur ta pekador, un mas ku otro. Si abo nunka un pasa di lus kòrá, hopi bon pa bo. Ta kontentu pa bo. Pero laga mi duna e pase pa mi kolega na Kòrsou pasobra einan awe ta dia di selebrashon di Dia di Bandera i klaro ora ku ta Dia di Bandera asina aki nos tin ku kombersá ku nos amigunan paso nos ta deal ku e e e e payaso principal di e circo no esun mas abou ke men Speed Andrade ta hunto ku prome ministro di Kòrsou un gran amigo i i ta stima nos isla hopi minister president Pik Pisas ke ora tin un chance ta bin kinan i mi a wak un video di dje ta baila na Kòrsou na Aruba tambe ta baila gai ta bailarin e ta pero Speed konta mi konta ku nos amigo Pik kuminda e pa mi nan na Kòrsou. Aruba celebracion di Dia di Corsou a ranca sali completamente y a caba for di dia prome ariba Brionplein. Na e momentonan aki nos ta riba brug, e brug cruzando pa yega na Forte. Caminda tambe ta bay tin un celebracion relaciona cu Dia di Emancipacion. Kinan ta caminda cu nos ta y por mira gobernantenan tambe. Nos a papia un rato cu Meneer Pisas. Meneer Pisas, bo sta celebrando ya caba por dia prome. Papia cu nos. Sí, awe ta dia di emancipacion. Bo mester a caminda cu nos. soldadonan entre otro Tula a bringa hopi duro pa nos wordo y Tula y tur e sobrainan a bringa pa nos wordo emancipa. Esei nos ta celebra awe pa despues nos culmine e dia grandi cu e dia di bandera. Awo con boso kier pa pueblo celebra mañan? Bon, nos a cuminsa e Clemente Trepan, caminda ya ta bira un tradicion nan tur ta bini na Brionplein, to einanan nos ta sòru di tin tantu e discursonan di nos, e partinan cultural, tur e mensahenan, nos a homenagea e baluartenan di hopi tempu nos a bin ta haci esaki, anto despues di djey nos a bay banda abou, despues ta bay diferente actividadnan cu tin den barionan pa asina ey nos yega cu cera e dia en grandi, e dia ta un dia grandi, comenzá nos bandera ta representá nos speransa, e fe cu nos tin den progreso y principalmente union. Den union ey, mañana Dios kier bo ta bay tuma nota di dje y ta cuminsa gradici bo san di a bin Kòrsou y ta bay cumpli esaki y asina tambe pueblo di Aruba tambe ta hacié. Ta ta mira. Toh awe mi ta hopi contento pasobra practicamente tur e otro islanan a bini. Comenzá nos semper ta bishita tur isla, toh awe nan a bin Kòrsou anto esey tambe ta haci e union cu tin den e paisnan, aunke nos a spres mi otro, hopi grandi pa mustra cu nos tur ta wak progreso pa nos paisnan. Nos ta ruman y bosnan a inverti señor Pek Pisas den e barionan pa tin fiesta. Si, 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 semper nos haci esaki, nan ta bin diferente peticion, mi mes a yuda cu diferente, anto hunto cu ne e fiesta ta sigui te anochi laat, anto mi mes a abri un plein tambe ta keda cu actividad te anochi laat, mañana ta fiesta grandi tin. Danki. Un placer. Nos bon. Ta señor Pek Pisas, Minister President di Pais Kòrsou, den pleno preparashon i selebrashon. Awe nos ta promé di yüli, mañan dia dos, pero e fiesta a kuminsá kaba aki. Mi ta huntu ku Benely, 24 ora dot com tur kaminda, Carlos Pita Andrade, tur kaminda huntu ku 24 ora. Asina gobernantenan a drenta Forti nan na Kòrsou i ayera tardi Speed tabata huntu ku señor Pik Pisas, prome ministro. El a gradisí nos mashá pa ta presente, pero klaro señor Pisas konta ku nos. Ki ora ku tin fiesta rubianonan tei na Kòrsou manera bolo preto na bruid. Paso ora di problema nos ta yora huntu, pero ora di selebrá nos ta selebrá huntu tambe. Ke men un saludo kordial pa nos amigonan na Kòrsou. Pero nos tin rubianonan tambe na Kòrsou. Presidente di Parlamento Marlon Sneek tambe ta presente pa selebrá Dia di Kòrsou representando gobièrnu di Aruba. Mi no a mira niun ministro na Kòrsou pero di Aruba, pero señor Sneek si ta ei pa representá Parlamento di Aruba. Awe ya kaba den oranan di merdia, Kòrsou den pleno selebrashon, Kòrsou di fiesta, nos presente pa selebrá huntu ku nan e dia di bandera, himno i bandera. Señor Sney ku ta presidente di parlamento di Aruba ta presente akinan i ta bai konta nos un tiki kon e ambiente ta paso for djayer a kaba nos a mir'é den un òf otro evento kaba selebrando. Exactamente, Smith, manera bo a trece dilanti, awe nos ta kinan como Parlamento, tanto mi persona como presidente, pero tambe lidernan di fraccion, presente pa celebracion di Dia di Bandera di Corsou. Y manera bo sa, nan tin un tipo di protocol diferente cu nos. Nan tin, ayera tabata e dia di bahamento di bandera y awe ta dia cu nan ta hisa e bandera bek pa nan celebra nan dia di nan bandera. Y con tur cos ta bayendo? Con e dia lo bay pa Señor Snake hoy? Bon, despues di akinan nos tin un invitacion pa un lunch presenta door di Gobierno di Aruba, ke men nos bay presenta na e lunch tambe pa hacia nos duna honor na e dia cu nan ta celebrando. Con a feel e ambiente? Bon, manera bo ta mira un Brionplein completamente yen, ke men no solamente e mandatarionan pero tambe bishitantenan, pueblo den su totalidad akinan pa celebra nan dia di bandera. Esei ta Marlon Snake ku ta e presidente di Parlamento di Aruba presente akinan tambe pa asina huntu ku e pueblo di Kòrsou selebrá un dia grandi pa nan, Dia di Bandera, dia di nan himno. Awe Kòrsou ta di fiesta i bintikuatro ora presente. Sandy Losiabar ta parlamentario miembro di e fraccion di MFK y nan na Corsou, e partido cu a gana eleccion den forma aplastante durante ultimo eleccion. E ta un fiel siguidor di 24 ora. Sandy Losiabar ta sigui noticia di Enfoke tur tur dia. Speed, papia cu ne nos tendeno. Aruba nos ta hunto cu Sandy Nocia Par, e ta un miembro di parlamento di e fraccion di MFK. Nos a topa akinan, un siguidor di 24 Ora, un siguidor di Enfoke. Con e celebracion ta? Con señor parlamentario lo celebra Dia di Corsou awe? Bo sa, masha danki. Pa mi ta un placer pa e pueblo di Aruba tambe ser reconoci cu mi persona, pero tambe pa tur hende sa cu mi ta un fiel siguidor di 24 ora punto com. Mi ta haña bosan ta haciendo un tremendo trabou. Mi ke bisa tambe sigui ke bon trabou. Pa loke ta trata e selebrashon a bai tremendo, manera nos men pres a bisa i tambe minister di enseñansa, no ta solamente e dia di himno i bandera, pero ta mas ke esei. E tin di haber ku edukashon, e tin di haber ku e parti diversifikashon. No tur nos hendenan ku ta biba riba e pais aki. En todo kaso e amor ku bo tin komo. Persona pa Kòrsou. Anto mi ta kere den e kuadro ei bo mes por a eksperensiá, tabata un momentu inolvidable. Kon ta e forma mas dushi pa selebrá Dia di Bandera na Kòrsou? Bo sa, naturalmente esaki ta un parti, lokual ku nos a mira awe, pero e ta bai muchu mas profundo. Awor aki tin kosnan den bario, diferente bario mes ta duna kontenido na nan selebrashon. Laga nos bisa lidernan di bario. Por ta hendenan ku a hasi nan esfuerso pa pais Kòrsou, eseinan ta haña un momentu di rekonosimentu awe. Pero mas ku tur kos pa trese e pueblo huntu pa nos hasi kosnan huntu. Pasobra nos ta kaminda nos ta awe danki na e antepasadonan di nos, esunnan ku a yuda fortalesé pais Kòrsou. MFK a demostrá ku nan a trese pueblo huntu den un elekshon. Mester mantené tambe. Claro, claro. Anto esey bo ta mira cu nos ta bezig ta haciendo. Nos ta bezig ta purba moda di, laga nos bisa, asocia tur e stakeholdersnan, pero tambe pueblo di Corsou en general. Nos ta mas bien un bruggenbouwer. Anto mi ta kere den e area ey, den e parti ey, bo ta mira e resultado tambe. Pueblo a duna nos e confiansa pa nos bay di tres termino. Ta p'esey mes nos no por haci otro, nos no tin choice. Nos mester sigui ku e bon trabou i banda di esei hasi tur lokual ku ta na nos alkanse pa nos trese pueblo di Kòrsou, Aruba, Boneiru i otro paisnan den Antias huntu atrobe. Danki. Un plaser. Ta miembro di frakshon di MFK aki huntu ku nos. Nan ta selebrando Aruba Dia di Kòrsou, Dia di Bandera, manera nan ta yam'é, i nos ta riba Brionplein na final di un gran selebrashon protokolario. Esei pues ta un parlamentario di MFK di Kòrsou, manera bo skucha, fiel siguidó, danki pa bo sintonia tur mèrdia. Jennifer Arends Reyes ta lider di frakshon di partido avp i awe e no ta na Aruba. Tin ku yega ta di sin korsi pa e koalisi beraad, pero te un rato pasá e ta na Kòrsou selebrando Dia di Bandera. Varios parlamentario di Aruba ta presente pa celebra Dia di Corsou. Jennifer Arends Reyes, miembro di e fraccion di avp tambe t'ey. Y ayera caba nos a mir'é riba Plaza Brion na momento di baha bandera. Awe e t'ey tambe na momento di hisa bandera y continua cu e celebracion aki na Corsou. Con bay? Sí, bon, mi ta sigur hopi contento di por a mak bay ayera y awe un momento toch di apoyo cu ta wak tur e islanan ta uni. Tanto e parlamentarionan tambe, caminda diferente islanan tambe, den momentonan bo ta bisa informal tambe por papia cu otro diferente topico kico ta andando na nan islanan. Y men sigur un bo ta bisa dianan productivo, asina mes cu ta dia di celebracion, dia di bandera y himno di Corsou. Awor con bo lo celebre na Corsou, señora? Bon, sigur mi ta kere na traha agenda pa nos. Nos lo participa tambe y despues awe mes nos ta biahando bek pa Aruba. Awe mes? Awe mes. E mes celebracion ta bay ta cortico? Cortico. Exito. Thank you. Ta Jennifer Arends Reyes papiando cu nos aki for di Brionplein na final di un celebracion protocolario y e fiesta lo continua aunke parlamentarionan aki lo bay mas den atardi. Nan tin cu bin Aruba pasobra aki banda cos ta cayente, cos ta cayente. Awe tardi ta un pa tera, un pa lama. Ken ta bira ministro y ken no ta bira ministro. Pero ayer caba nos colega Maritza Maduro tabata for di gabinete di gobernador. Ayer merdia dos or Mike Eman a drenta gabinete di gobernador pa un reunion. El a bisa nos cu ta un reunion rutinario, dus normal cada dos siman e ministernan tur un pa un. Ta raport duna cuenta y razon na gobernador di Aruba riba nan maneho, decisionnan etc. Gobernador ta duna conseho, scucha nan, sa purba duna guia na e gobernacion y ayera toca Prome Ministro Mike Eman pa bay, pero nos a haya un tip cu ayera e lo a bay menciona na gobernador tambe ken ta e candidato cu e ta bay propone pa bira ministro. Pafó, Maritza Maduro kombersá ku Mike Eman. E ta e bishita rutinario na gabinete di gobernador y logicamente nos a repasa tur e temanan importante y den tur confidencialidad cu gobernador di gobernacion y manera tambe ta conoci generalmente gobierno ta riba su ritmo, decisionnan importante ta worde tuma riba hopi area. Pa mehorá e kalidat di bida di nos hendenan, nos tin un enfoke grandi awo ariba pa lokual ta trata e barionan. Nos ta trahando riba e barionan huntu ku RCCA. Nos ta bai presentá tres proyekto di renovashon di bario den parlamento ku e presupuesto. Nos ta bai tin tambe un oumento pa lokual ta trata e ayudo finansiero ku nos ta duna famianan riba bijstand pa e aña eskolar nobo. Huntu ku kolega Mervin Waitraas nos a presentá un proposishon na Ministerraad pa e lokual ta eenmalige schooluitkering wòrdu oumentá un poko, pa lokual ta trata tambe e ayudo pa schoolgeld tambe wòrdu oumentá, pa lokual ta trata e schoolkindertoeslag tur luna tambe haña un oumento. E motibo di tur esaki ta ku gobièrnu den avp Futuro, Di ora ku nos a repasá e retonan ku e gobièrnu aki tin, i un di nan prinsipal ta atendé ku e pobresa na Aruba. I unda e pobresa ta? E pobresa ta serka mas o ménos sinkuenta por siento di nos komunidat. I ken nan ta? Kuminsá ku nos penshonadonan ku nos a duna e doshen i sinkuenta florin adishonal pa luna i otro aña lo bin un siguiente oumento. E di dos grupo ta nos bijstandtrekkersnan ku. Ta bibando cu un entrada hopi margina cu ta casi ocho aña no a wordo adapta, cu nos ta bay adaptando awo. Y bo tin e di tres grupo di tur esnan cu ta trahando den sector priva bou di un salario di 2500 florin cu e placa no ta yega. Pa nan tambe nos ta haciendo ehercicio awo pa wak unda si ta e toeslag nos ta bay aumenta. Tambe tin ideanan pa locual ta trata con por yuda cu e kinderopvang cu tambe ta costoso. Dus e gobierno ta hopi enfoca ariba yuda esnan di menos recurso, un prioridad hopi grandi, no unicamente financieramente pero den nan bario tambe pa mehora e calidad di bida. Proyecto na Bushiri lo ta un di e promenan cu ta bay inicia di un renovacion hopi grandi. Ta hopi considera hopi aspecto social. Korekto, e aspekto ei ta e aspekto ku nos a sinti durante e ultimo añanan ku a wòrdu hopi hopi neglishá. Bo ta mir'é tambe den hopi di e barionan, bo ta mira ku gobièrnu no a hasi nada nada di mantenshon. Bo ta mira hopi sushedat, asta barionan ku nos a hasi invershonnan grandi den pasado, bai Juana Morto, De Vuist, Yara, Pos Chikito, na Noord, Semeleerstraat, bo mira kon bunita nos a traha e tempu ei. Trotuar ku klinkers, ku iluminashon, ku kancha deportivo, ku tur 45 di e barionan ei tin ku FCCA ta manehá, ku no pa kulpa di FCCA, pa e parti ku gobièrnu tin ku hasi ku ta e mantenshonnan públiko a wòrdu totalmente ignorá i esei ta e tarea importante ku nos tin pa bai mehorá esakinan. Hopi bon notisia pa e pueblo. Señor Eman, tambe e pueblo ke sa cuanto falta mas pa nombramiento di e ultimo minister, pasobra ya caba a declara den corte ministerio cu e candidato ta un sospechoso. Ki ta e siguiente paso awor ki nan ta bay nombra un otro minister? Tin rumornan ta core cu Rene Herdé lo tuma e puesto aki over. Con ta para cu Hulanda? Tin tin noticia pa pueblo di esaki? Pa nos ta importante cu nos comunidad ta mira e trabounan cu gobierno ta haciendo, pero logicamente tambe ke mira ke gabinete ta completo. E ausencia di señor de Meza nos a sinti hopi pasobra ta persona cu nos ta tin. Den e proceso pa yega na un team completo e pensamento cu bay eleccion e pensamento cu locual e ta bay agrega na e ekipo ta algo hopi importante pa locual ta trata energia, conocemento etc. E hecho cu el a haya e obstaculonan aki logicamente a haci e dolor pero a haci nos tur dolor y nos ta sinti cu esaki ta algo cu a pone cu un parti importante tambe di maneho riba tereno di energia, riba tereno di infrastructura. Minister Dowers ta atendiendo cu nan, pero logicamente cu señor de Meza lo nos ta tin e input importante di su conocemento. Na e momentonan aki nos ta den proceso, mi ta tin conversacion cu señor de Meza, tambe ta compronde cu nos a yega na e punto cu mester busca un otro candidato tin mientras tanto en todo caso y partido lo bay internamente pa haci e evaluacionnan di kico ta e miho decision y esey nos no a yega na dje ainda ke speculacion lo tin hopi pero nos no a yega na un decision final. No a yega na un decision final pero mi ta kere señor Eman sa cu e pueblo ta pura pasobra a primiti mane un cambio un y e gobernacion no ta completo sin e ultimo minister aki di avp. Cuanto mas bo ta kere señor sorry bo señor Eman ta kere cu nan por warda pa yega na un scucha decision? Mi ta kere cu ta importante cu nos comunidad sa cu e punto aki tin nos atencion completo y di desde e momento cu e obstaculonan a inicia pa señor de Meza continuamente ta den dialogo ta pensando con uno e pa medio di casonan a purba di supera e obstaculonan aki cu lamentablemente no a yega na e punto ey pero pero a consulta cune continuamente si ariba kico mester haci ariba e tereno cu el a haci hopi trabou adicional y Minister Dowers ta den contacto cune riba e ideanan cu e tin pa locual ta trata e diferente portefeuillenan y awo cu e ta bisto cu nos tin cu tuma e siguiente paso pa yena e buraco, e portfolio aki, nos ta bay canando e caminda ey. Nos no kier haci esey prome pasobra bo no ta anticipa riba algo cu bo no ta desea pa e bay den direccion ey, bo ta desea pa el a bay den e direccion positivo, pero nos ta realistico, esaki tin riba mesa awo, ke men nos tin cu cana e caminda di haci e esfuerzo pa yega na haci e team completo. Y ta momento cu e team ta completo e ora nos por nan ta kere cu señor Baba Herrey lo por ocupa e puesto na Hulanda tambe. Maritza ta insistente. Mi ta kere cu nos comunidad lo sigui di cerca y asina cu nos tin algo concreto pa bisa nos lo bis'e. Asina, wel, e dia cu tin e dia pa bisa e concreto ta awe. Awe tari sinkor avp y Futuro ta topa. Mi no sa si avp tin topa prome, pero mi a cabi haña confirmacion cu Mike de Meza lo no atende na e reunion aki awe tari. Dus Mike de Meza a prefera pa e no atende e reunion sinkor. Y ta bay bira awe un bon dia pa pa test e liderazgo di señor Mike Eman. Pasobra awe tardi e tin pa presenta e situacion, splica e reto cu el a pasa door di dje, splica tur e parlamentarionan di tur dos partido dicon a yega akinan, kico e por a haci, kico e no por a haci, dicon el a haci tal co, dicon e no e no a haci tal co, y splica kico ta e idea. y spera di haña comprension di e mayoria pa cu e decision cu e tin cu tuma. Na final de la cuenta, ta pesey bo ta lider y ta pesey bo ta un formador. Abo ta loke nan ta bisa na ingles, abo ta call the shots. Awo, e intencion ta pa tuma un decision cu tin draagvlak, cu tin sosten amplio. Cu bo ta bay haña un draagvlak di shen por ciento, esey bo no sa nunca. Pero cu bo ta bay haña e mayoria, esey ta e intencion. Y si bo ripara cu bo decision no tin draagvlak, tambe por. E ora kisas abo mester cambia bo decision. Esey ta e reto cu mi ta bisa awe tardi. Pasobra ami ta presenta un idea y mi ta bisa no, pero tende, ta ami ta manda, ta ami ta dicidi. Ya, sistema anticua. Awendia nos ta papia di dialogo. Nos ta papia di partnership, sa? Mi ta bai hasi un ko i mi ta spera di tin un mayoria para tras di e desishon. Pero si ripará ku e mayoria ta bisa no, nos no ke bai links, nos ke bai rèks. Por ta e ora i tin un ora pa realisá, bisa bo sa? Ami kier bai links, pero mi partido of e mayoria ta instruí mi pa bai rechts. E ora ta rechts mi tin ku bai. I den esei awe tardi lo tin un, nan ta bisa un eikmoment pa pa Mike Eman. Mi tin, mi ta kere, mi tin tur konfiansa ku esaki ke ta hasi, si tin un hende ku tin konosementu politika, di politika na Aruba ta Mike Eman. Anto e ora e tin ku atendé esaki i mi ta sigur ku e por surpas'é. Pero, un kos ku mi ke bisa, ku bo tin ku bisa, i esaki ta un reto ku mi a ripará mep tabatin ocho aña i awor ki avp tene un tiki, e tempo di Henny Eman i Nel Oduber no ta ei mas. E forma di goberná i e forma di liderá ei no por mas tampoko. Nel Oduber awe no por lidera mep mas. Pasobra e no e lo no por deal ku e hobennan. Henny Eman, ke en pas descanse, lo no por maneha avp awe. Pasobra e forma di maneha e tempo ei no ta e forma awo. E politico a cambia, hende a cambia. I kisas ta un idea pa e dos partidonan, e dos lidernan realisa ku si tin algo awe ku e generashon hoben ta duna hopi atenshon na dje, ta komunikashon. Mester keda den komunikashon konstante i ta sinti, i awe ta un eik moment, ta sinti ku tin un bashí òf un espasio muchu grandi entre e frakshon di polítiko, dus e parlamentarionan, i gobernashon. Entre nan dos tin un gèp i kisas mester bay dediká mas atenshon na topa otro mas. Sinta por ta por un afsprak tur djaweps nuebe ora i mainta nos ta sinti ku henter frakshon. Gobierno y fraccion of lider y fraccion. Paso den campaña hopi biaha e politiconan ta hunto. Anto Mike Eman como lider ta bin puntra bo bisa bo ey mi ke bo bay riba mi lista tal torno cu bolbe. Abo ta bisa si bo ta bay haci sacrificio bo ta kita fe trabou bo ta pone bo carera un banda bo ta bay riba lista y por ta despues bo a gana bo ta parlamentario y despues nunca mas bo ta hende di Mike. Separá di por ta top'é na un un evento, na un akto protokolario, bo a dun'é kumind'é, pero bo no ta mir'é mas. Anto esei ta un parti i mi mi ta haña fasioso pasobra mi ta sigur ku komo commander in chief, komo minister president, Mike Eman tin hopi trabou i hopi preshon i e mester manehá esei. Pero lo ta bon pa Doina pone den su agenda ku kisas un be pa siman tòg topa ku e parlamentarionan. Nan ta mir'é komo The man, e lider, e politico, e guy cu den avp cu tin mas voto. Pero mester tin e e gap ey mester haci un tiki mas chikito pa papia cu nan, scucha nan, sa kico ta going on, splica nan kico gobierno ta haci. Ta algo cu mamak mey den mep cu tambe a bira un problema. Pasobra Evelyn tampoco no tin suficiente tempo pa haci e parti di lider di mep, pa atende cu e parlamentarionan, atende cu e ministernan. Awoki Ta mira ku e liderazgo tambe ta karesé esei un tiki. I kisas ta bon pa yega na afspraknan konkreto ku e hóbennan. Na final, Mike ku Benny, Mike ku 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 Dowers, Mike ku Mike de Meza, Marlon Sneek, nan ta e yama nan e oude garde. Nan sa kon e kos ta bai kaba. Pero ora bo tin ku deal ku hóbennan, awendia bo tin un minister Wendrick Cecilia, hopi mas hóben ku Mike Eman, klaro, sigui Mike 100%, pero Bo mester por deal ku nan, duna atenshon, skucha nan, guia nan. E pidi i falta. I bo ta mira ku awe ta sinti ku den e hóbennan no tin hopi sosten pa bin ku un vakminister. Pero e mester bai splika nan dikon. Pasobra e ta bin ku komplikashon. Si bo bisa ban hasi Malon Sneek un minister, bo saka Malon for e parlamento, ku un dia Malon a bai Kòrsou, Otmar a hasi fiesta den parlamento kaba un dia. Magina bo sa ke permanentemente. Ke men, i bo sa ke e ora ta bin un luga habrí. E ora bo tin ku pidi Juni Cruz, ta un bon trabou na aeropuerto, un hefe den seguridat, bon salario. Bo ta bai pidi Juni kita fe trabou pa bin bira parlamentario. Oke, Juni lo kita fe trabou, e ta bira un parlamentario. Malon ta bira minister. Mañan ku Mike de Meza keda kla, e Mike de Meza bisa, bon, awor mi ta kla, awor ami ke bira minister. Bo tin ku pidi Malon, Malon, awor bo tin ku bai bek Staten. Malon lo hasié, bo puntr'é, awe ta bisa bo si. Ora e sinta riba e stul ei, e bira kómodo, e ta bai hasié tòg. E bisa bo si, e kita, e mester haña su stul bek. P'e haña su stul bek, Juni Cruz tin ku sali for e parlamento. Ta komprendé? Ke men e e e e. E ta bin ku komplikashon i p'esei Dor ku bo no tin garantia, pasobra imagina bo bo hasi tur esei i Mike de Meza no bira. Ke men ta purba pa wanta pa bo a konta en ke kos den e ta kompliká no, ami no ke ta Mike Eman awe, mi no ke ta den su den su sapato pasobra e ta kompliká. Pasobra bo bai links tin hende ta kontento i tin hende ta rabiá, bo bai rèks tin hende ta kontento i tin hende ta rabiá. E sekreto ta bai e direkshon ku bo tin e draagvlak mas grandi. I ta esei ta lokual ku aparentemente lo purba pa logra awe den oranan di atardi. Papiando di gobernashon i di asuntunan ku ta mas preokupá nos tur, pasobra e koi polítiko no ta ba polítiko, nos no ta polítiko, pero loke si ta preokupá nos ta ku ta nota ku gobièrnu i si bo ke kritiká òf elogiá, un elogio sigur bo tin ku duna na na ministro Geoffrey Wever, ta e forma kon e ta atendiendo ku e embeyecimento di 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 centro di ciudad. Pero cu tur e trabounan ey ta bin tambe cada biaha mas adicto ambulante. Y nos a puntr'é con e tin pensa di atende cu e tema y aunke cu no ta su tema, pero tanto bay bo haci Oranjestad asina bunita y tur dia nos ta mira nan mira caranan nobo cu problema di adiccion canando riba caya. Den e gabinete aktual nos tin naturalmente un minister di hustisia, nos tin e minister di salubridat públiko ku tin e parti di di adikshon tambe bou di djele i nan ta bezig ta trahando riba un plan pa atendé ku esaki. En bèrdat e ta un e ta un un tópiko ku ta ta preokupá nos tur pa diferente motibu. Nan ta hopi yòn, dus ta hopi di nos hendenan ta kayendo den e ya den adikshon anto esei naturalmente ta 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 preocupa nos, pero tambe e ta stroba e desaroyo di e centro di Oranjestad. Dus tin dos motibo cu nos tin cu atende cu esaki na un forma hopi serio y structural. Uno ta pa ya pa preveni cu nos hobennan y nos hendenan ta cay den adiccion, bira ya adictonan ambulante, biba riba caya, causa molester pa nan mes y dolor pa nan famia. Y tambe cu e ta e ta stroba tambe e desaroyo, pasobra ora un hende ta inverti anto bo tin un adicto ambulante cu ta causa destruccion, of cu ta stroba clientela, e ta algo hopi fastioso y mi tin pleno confiansa cu den e gobernacion avp Futuro esaki lo bay wordo resolvi. Nos a pone como base di e acuerdo di gobernacion cu nos ta bay revitalisa e centro di Oranjestad, tambe esun di San Nicolas, esey nos ta bin separadamente, pero pa Oranjestad esaki ta un di e key elements nan, e adictonan ambulante mester wordo reduci. Mester mester percura pa nan tin nan cuido y pa nan no causa e molester pa nos comerciantenan. Esei ta un reto. Ban wak kon nos ta bay yega na soluciona e reto ei cu tin hopi aña andando. Gobiernonan a bin, gobiernonan a bay. Esun cu ta ei constante adictonan. E ministro ta cambia, adictonan nan ta ei constant. Nos a combersa tambe recientemente cu un turista cu tin hopi aña biniendo Aruba. Anto e tin un comenta, bal la pena tin biaha bo scucha nan, pasobra nan ta mira e con otro wowo cu nos cu ta biba riba e pida baranca aki. Con nan ta mira e desaroyo cu a tuma lugar e ultimo decadanan aki na Aruba. I'm not in favor of all the building. Uh, I like the old Aruba where it was a little bit more quieter. You know, right now you look outside the front doors, don't get me wrong, some people who don't know the old Aruba enjoy it. But to me, I don't like all the buildings, uh, too many restaurants, because there's so many good restaurants, but unfortunately, they can't all survive. There's just too much competition. And then they built at Baby Beach. I'm not a fan of that because that's where the locals would go enjoy their families. And now that's being taken over by a, a large corporate corporate uh, company, Secrets. Tourism is always going to be their number one. Yes. But there is one thing that does bother me. There's too many Airbnbs on this island. I think that takes away from the locals being able to afford their rent and the home price is increasing. You know, because, uh, you know, in the past, rentals were very affordable to locals. But now with the Airbnbs, it's getting, becoming very difficult for people to find housing for their families. Early on, there was a difference in the water. As a friend of mine always tells me, you could throw a chain in the water years ago and swim out and get it, and you'd find it. But today there's so much boat activity and so much water Yes. stirring up from so many people that the water is not as clear as it used to be. Uh, you do have clear days where it's more clear than others, but I think there's too much boating boating activity. I would hope they stop building, uh, but un, un, you know, unfortunately, For us, the building has created more guests coming into this island, and it's good for the Aruba people. I understand that. But if you look at the infrastructure, cannot handle all these people. You drive to a restaurant at night, it takes you 20 minutes to get there where it used to take you five minutes. I think there's too many cars on the island. They need to cut that back. And I just think that the overcrowding is becoming a problem, even for the locals. Esey pues ta opinion di un pareha turista segun mi tin 27 aña ta bin Aruba y nan no ke mas auto, nan no ke mas cas, nan no ke mas hotel, nan no ke mas condominio, nan no ke mas Airbnb. E ora sigur bay bek no. Nan bisa back to the future, anto ban bek na Concord Hotel cu Aruba Caribbean. Pero ora bo bisa ban bek No ta solamente den hotel y Airbnb. Bo bisa ban bek, ta ban bek den desaroyo economico, ban bek den tur cos. Um, awendia cu e prosperidad cu tin, mester corda cu ta bin di turismo. Y nos mester pa, nos mester atende, mi ta gusta ora mi scucha eh, Ronella Cruz papia di un crecimiento balansa y prosperidad balansa. Pero Nos mester papia, ta bai tin un dialogo así ku mi woki den turismo ta bai kuminsá. I ta bale la pena pa tur hende partisipá i pa duna tur hende e mesun balor tambe. Pero nos mester ta hopi kouteloso ora bo bisa kòrta. Pasobra ora bo kòrta, e kuchú no ta kòrta e pida ku abo ke aso, e ta kòrta tur kos. Anto bo mester sa i bo mester realisá si bo kier kòrta. Ami ta kere ku nos ke krese, pero mi ta di akuerdo ku nos mester krese mihó balansá. No en bes di ban buska Rug, rugzaktoerisme, esun ku ta bin sin sèn, ban buska hende ku mas sèn, ban buska kalidat. Nos komo pais mester realisá, si bo ke e turista ku ta bai paga mas i ku ta bai gasta mas, esaki men ku e infrastruktura mester di sinku strea tambe. Por ta ku ken ku ta ta benta sushi kant di kaminda, asi e isla Mahos por ehèmpel. Ke men ta kono ku nos tur tin ku atendé, pero esei ta opinion pues di un pareha ku ta bin hopi aña. I klaro nos a skucha nan i ta neem e mee tambe den e intenshonnan ku komo pais nos tin ku bai tuma a kontinuashon. A bira un or mas 46 minüt. Herensia ta un tópiko ku bo no ta atendé kuné te ora ku bo mester atendé kuné. Ora ku tin morto den famia, ora un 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 mayor a bai laga nos, famia, wela, welo, anto bin na partimenti kos. Anto tur kos ta kuminsá bunita, pero hopi bia i tin bia asta mayoria bia e ta bin ku komplikashon. Awendia nos tur tin un yu, dos yu, tiki mala mucha, tiki ijverig di mas, tres yu, pero nos mayornan ta tin dies, diesun ruman. Ke men nos ta bin di un generashon ku e e problema ta ei, pero ta ménos pasobra tin ménos yu. Pero nos generashon no ta muriendo ainda, pero nos nos generashon promé ta bayendo bai laga nos i nan si tin hopi ruman. Ora ku ta hopi ruman ta hopi kabes i tin biaha por ta hopi dolor di kabes. Pero pa atendé ku e asuntu aki di herensia, a kuminsá ku un grupo di Real Estate den bario. Dia diesdos di yüni tabata nan promé seshon, a tene kada pas un siman un, diesnuebe di yüni, bintiseis di yüni i mañan ta bai te último dia tres di yüli. Esaki lo bai tuma lugar na YMCA San Nicolas i lo tin notario Trump lo ta presente i FCCA tambe lo ta presente. Bale la pena pa bo skucha. Por ta bon tine e problema awe, por ta bon pa bo tin Konosementu di kiko ta herensia, kiko lo toka bo, kiko lo no toka bo, kiko ta bai bira un dolor di kabes, kiko lo no ta un dolor di kabes. Pero p'esei nos tin huntu ku nos Roberto Solonier i tambe Zaina Maduro. Nan dos ta di Real Estate den bario i aparte di invitá e komunidat pa mañan, kiko ya kaba Roberto boso skucha den e e un, dos, tres seshonnan anterior? Kiko ta e pregunta mas komun di e partisipantenan? Patrick, bon tardi. Danki pa e spasio. E pregunta mas komun ku bo ta skucha ta, si mi eks kasá tin parti di herensia? Esei ta bin masha hopi mes. Ki ta pasa? Mayornan ta fayesé. Si manera bo a kai bisa bo tin, nos ta den un generashon di tres, kuater ruman. E generashon promé ku nos ta papia di djes, djesdos, djeseis ruman. Si un di ruman a kasa dos biaha òf un biaha òf tres biaha, si e eks kasánan tambe tin parti den herensia, pasobra si el a fayesé tanten ku no tabata kasá, nan tambe tin parti den dje. Entonces esei ta e pregunta ku mas hopi ta bin dilanti, vooral pa personanan ku a divorsiá i. ku tin parti di herensia si nan eks pareha, eks kasá tambe tin parti di e herensia ei. I e notario ta splika e ora? Splika abiertamente, ampliamente, detayadamente kiko ta e pasonan ku bo tin ku tuma. Eigenlijk kiko esaki ta? Real estate den bario, herensia ta inisiativa di nos ku ta bin pa duna bèk na pueblo e informashon, pasobra bo tin ku duna pueblo algu bèk komo kompania. Anto nos a disidi nos bai duna informashon. Anto e informashon ta unda ku nos ta wak ku tin un tekort na informashon na tur hende ku ke bende nan propiedatnan ku nan haña komo herensia. Ok, pasobra bo ta haña hopi kas na Aruba pará bashí añasnan largo. Kore na San Nicolas bo ta wak. Konstantemente bo ta haña kas bashí i e problema ta si nan ta kuater, sinku, seis ruman, kon nos ta kuminsá, unda nos ta bai, kiko nos tin hasi, ken tur ta kome aanmerking pa herensia? Esei ta e preguntanan hopi biaha ku ta keda habrí i hendenan tin miedu di bende nan propiedat dor esei. Ta mi idea of e lei a kambia ultimo añanan, kaminsa antes si un ruman pa riba no e ko a pega, pero segun mi el a kambia bo toch? Korekto, esei ta unda e notaris ta bini wega vooral den e nochi de charlanan aki anochinan, unda notaris ta splika klaramente e lei a kambia desde binti 21. Anto e ta splika ampliamente kon el a kambia i kiko esei tin e parti bon i e parti malu ku el a kambia. Pasobra tin semper tur kambio tin un parti bon i tin un parti malu pa tur partido, no. Dus e notaris ta splika ampliamente kon el a kambia i vooralmente kon ki e ròl e testament ta hunga awoki vooral den e herensia. Pasobra hopi hende ta lubida ku e testament ta hunga un ròl hopi grandi den herensia. I segun mi Zaina esei ta e reto. Niun hende ke papia di testament. No, testament sigur nos a haya sa ultimo tempo ku ta un topiko un tiki difisil pa handle ku hende pasobra ora tin testament ta bin un tiki problema. Pero p'esei mes nos ta dando e charlanan pa hende sa ku tin testament i souiso pa bo sa mas di herensia tambe ku no ta testament. So. I e testament por por prevení, evitá problema ora di morto. Sí, sigur. So bo adelantá bo regla kaba ken ta haña kiko. Tur esei ta bini den testament, en teoria bo ta sowieso evitá problema un tiki di herensia. I un testament mester ta via un notario? Sí, sigur. No por ta kon mi meta trahe mi so? No, e mester ta via un notario, pa notario dus waarmerken. Kon a bai ku e tres proménan ei? Kon a bai ku e atendensia? Bo ta sinti tin un hamber pa òf un set pa e informashon aki? Sí, sigur. Ta tin hopi hende, hopi hende interesá den informashon tokante herensia i tin par hende a bin djis pasobra nan tin un kaso di herensia i tin par hende a bin djis pa nan knowledge nan mes. Dus ami a haya ku e tabata bon atendí i mi ta hopi excited pa mañana esun di San Nicolas pasobra San Nicolas sigur ta un bario ku tin hopi herensia. Sí. E, e kiko bos ta expect? Kiko ta bin despues? Pasobra mañana ta e ultimo. Tin otro plan? Nos tin, mi lo bisa pa boso ke keda pending di nos social media ku kisas nos lo tin un mas. I ID Reality Group, Real, Real. Realty Group, ki bos ta hasi eigenlijk? Bos ta un kompania ku ta. Nos ta un kompania lokal ku ta focus hopi mas riba e personanan lokal. Pa yuda nan yega na nan kas. Sowieso nos no ta sluit uit international buyers, pero nos ta focus hopi mas riba nos hendenan lokal mes pa yuda nan pasobra nan mester mas ayuda den e merkado ku un hende internashonal. I hopi otro kompania ta focus riba internashonal, dus anos ta bisa mihó nos yuda nos mesun personanan lokal. Aresta kas i rumannan pasobra segun mi tur hende kohe nan kas hasi Airbnb. Tin hopi, tin hopi, tin hopi kas. Bo ta keda sorprendí kuantu kas tin ainda. Pero hopi hende tin miedu di bende nan kas of hopi hende tin miedu di kumpra kas awendia ora bo wak e merkado. Ki ta pasa? Bo ta skucha hopi, mi ta kere bo ta wak tambe hopi den comments nan riba Facebook obi ah si real estate agents ta daña prijs di merkado. Shownan real estate nos kompania mi ta bai papia pa nos kompania ID Reality Group nos kompania nos no ta pone prijs pa kas anos no sa pone prijs nos no ta taxateur. Un taxateur ta pone prijs di e balor dje kas, anto anos ta traha via e balor di un taxateur. Simple as that. Anto e ora ei Pero e ta no ta. splika mi, kisas mi ta robes, pero ilumina mi. Ban pone mi kas, un taxateur pone ku e kosta un mion. Pero mas hay un loko ku a kumpr'é pa un punto sinku mion. Loke nan ta bisa mi ta ku na e momento ei mesora Tur e casa den Santa Elenastraat a yega na un punto sinku mion. Pasobra nan ta usa e ehempel di kiko un a bende, anterior mi bisiña su cas por ta ta bal seishent mil, pero e momento ta bay bal un punto sinku mion. No ta berdad. No ta berdad. No ta berdad. E ora bo tin ku papia, eigenlijk nos tin ku papia ku un, mi naba un voorbeeld, un Dennis Ecury ku ta un taxateur, e por splika bo kiko nan ta evalua di e prijs. Berdad, e bario ta hasi influencia riba e prijs di e cas. Pero mi no por bisa Speed a bende su cas pa un punto un mion. Anto vanzelfsprekend mi cas tambe mester ta 1.1 miyon. No, bo cas mi ke men den su caya, no? No bo cas na Noord e na Santa Cruz. Por, e tin un diferencia hopi grandi entre e e grandura di e tereno, con e cas ta, e e e e situacion di e cas ta, tur esey ta un rol. Dus mi no mi no por mi no por manera ta bisa chup'e fe mi duim bisa ey mi cas tambe ta igual 1.1 pasobra esun di Patrick ta 1.1. E no e no ta traha asina en realidad. E taxateur ta bay Duna bo e balor di e kas sigurá paso esei ta Pero nan kiko trabou. ta pasando ku e taksatornan e ora? Pasobra nan ta nan ta nan ta skibiendo taksatierapport ku fòrki. E e kas di mas chikitu ta kuminsá na mei mion dòler. E prijs e taksator ta traha segun e e merkado, uno, i segun ami, mi ta bai papia, mi ta bai Di bo eksperensia. Si, mi ta bai hinka mi boka algu den un tereno ku ta di taksator, no? Pasobra e taksator ta esun ku ta bai balotá e kas pa bo, ta bai balorá e kas, pero e ta hasié segun pa mi e merkado. I kon e e inflashon ta? Si tur kos a bira mas karo, bou material a bira karo, e no por e no por balorá e kas mas barata pasobra bou material a subi. Entonces balor di bo kas ta subi outomátikamente. Entonces tur esei ta faktornan ku tuma un ròl hopi grandi den preis di kas. Lokual ku anos real estate agents no por disidí pa yun hende ki preis nan ta bende nan kas i nos por disidí riba yun balor di kas tampoko. Ya. E ora e e e e e. Solamente bo ta bisa e mercado y e demanda a cambia cu a pone cu e prijsnan a aumenta drasticamente. Correcto. Pero esey ta pone cu e gemiddelde Aruban cu tin un salario di 2500, 3000 florin ta dificil pa bo yega na bo cas. Si, si. Ante nan. Pa di boso compania, di boso experiencia cu ta deal cu local, ainda tin algun hende cu ta bendiendo na nan cas na prijsnan normal, si mi por usa e palabra? Aynan e parti herensia ta bin aden, pasobra mayoria kas ku awor aki lo ta un preis normal, lo ta kasnan pará, ku bo lo mester bai buska e doño, anto bira for un kasa di herensia, anto p'esei e skarsidat di kas, anto p'esei nos a bin ku e tema herensia. Pasobra riba bo lo haya doñonan, anto bo lo haya mas kas preis normal. Awel, si abo ke mas informashon, si bo ta deal ku asuntu di herensia, mañan tres di yüli, shete or di anochi, YMCA San Nicolas, Notario Tromp lo ta presente pa pa guia i pa kontestá bo preguntanan, pero FCCA tambe lo ta presente pa si bo tin kalke pregunta, bo tin algu ku ku bo no ta sigur di dje, esei tambe FCCA lo ta ei pa kontestá. I si bo ta buskando bo kas pa bende òf bo ta buskando kas pa kumpra, Yama Roberto, toch? Roberto ku Zaina. Kon nan ta haña bosnan? Bo ta riba nos tin social media, bo ta haña nos fásilmente. ID Realty Group. ID Realty Group, bo ta haña tur e agentsnan ariba, tur nan kontakto, numero di telefon. Di mi ta 661 6075, bis'é di biaha, pasobra un ke yama mi di biaha. Di biaha. Pero e ora ei, boso por yuda hendenan guia nan den e proseso. Korekto. Un proseso largo, toch? E por ta largo. E por ta largo, pero cu e guia corecto e no ta un proceso super sumamente largo. Sí, e por e por ta largo depende p'esey e charlanan aki ta bon pa bo haña sa unda tur e adernan chikito ta bay sali y pasa anto bo ta bisa ey mi no a wak riba esey un ruman cu a casa afo cu yendo sa di dje anto e ex tin cu firma tambe of mester ta di acuerdo so tur e tipo di cona ey ta cona cu bo tin cu tene cuenta cune. Hopi aña pasá Speed a bin ku un komedia di Kòrsou ku yama Guera promé ku dera. Awèl, bo por evitá un guera despues di dera dor di traha un testamènt. Si e notaris ya Zegaray ei papia ku mi hopi bia riba dje, e ta bisa bo, bo ta evitá sin hopi problema i hasié awor na na tino, na sin ku bo ta bira. Bo edat ta bai laga bo ku bo no sa mas. Awor na tino, bo ami di mi kaso mi tin problema. Da un pida yu mi tin i men hera ta e ta bayendo ku tur e herensia prome ku mi muri pero pero un yu pero ora ku bo tin mas ta bon pa bo regla kon aki via un I e no ta testament. kosta mucho no. Un testament no ta no ta algo ku bo ta bisa e ta un akto hopi karo. E ta algo e preis ta basta Pagabel. si basta redelijk pa pa un testament. Si bo tin E si ta bo tin propiedat E ta redelijk pa bo traha un E ta testament. hasta mas barato ku e abogadonan ku bo tin ku paga despues pa regl'é Korekto. despues di morto. E ta sali mas barato ku divorsio. Laat Sí. pone asina. Ta p'esei nan ta bisa bo, it's cheaper to stay. Asina mes. No buska divorsio, buska problema, paso ta herensia ta kai aden, notario ku kiko ku parti keba. I, i, pero ta un reto, parti herensia, bo ta, bo ta make mee hoki ku e, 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 i e ta un topiko tin bia delikado i e por ta Tin biaha fastioso tambe, so bo tin bai atendé ku un asunto finansiero, pero ku bo no por kita ku tin emoshon meimei. Ta kas di mama, ta kas di papa, ki mishi abo, anto di. E ta bira fastioso. E balor sentimental, no? Si, ta sentimental. Si. Pero ta bon pa bo regl'é adelantá. Esei ta e mensahe ku e notario ta bisa bo, e no ta kosa pisen, dis regl'é, bai nan notario, sinta kuné, bisa ki bo ke, ta pone riba papel, bo ta firm'é i nan ta ward'é na, nan tin manera un un archief di e testamentnan. Korekto. Anto, si mi ta na Kòrsou e ta. Na Kòrsou e ta. I dia bo fayesé òf ora bo fayesé, e testament ta bin afó i e ora i tur persona, yu, whatever ta haña sa kiko ta toka nan òf kiko no ta toka nan. Pero si bo no yena un testament, e ora i un korte òf e mester bai segun lei. Anto segun lei, esun ku a traha e lei no a trah'é ku emoshon ni sentimiento, el a trah'é segun lei. Anto e ora i ta bai bira fasioso. Pero si bo ke hinka sentimiento den, traha bo testament. Pero segun mi ta un testament no ta pasa riba lei, no. Bo por bisa mi ta duna un yu si i un yu no. Esei notaris ta bai bisa bo. Notaris ta bai, e ta, den e charla aki notaris ta bai hopi uitgebreid over di testament tambe, kon e ta reglá, riba kiko ta pasa of kiko e no por pasa. Pasobra tin, nan tin model di testament, no? Dus e tin, e testament eigenlijk ta kla, anto ta pasa e an na bo situashon kon e ta bai. Dus asina notaris ta traha riba testament. Bo sa mak mei den preguntanan ku kontesta ku tin testament traha ku Un ta laga nada pa niun yu, ta parti ko pa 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 Imelda Hof etcetera, muchanan ta haña nada. Bo ta bo ta den den e ramo di trabou aki Patrick bo ta skucha hopi pero hopi kos mes e ta e ta inkreibel e ta manera ora un polis ta skucha su storia por konta ya bo sa bo tata konta bo hopi dje storianan ei di real estate ta mesco tin bo tin hopi storia pa konta. Hopi historia ku bo no por konta tampoko, paso bo bo tin e geheimhoudingsplicht ku bo tin ke trabou aki tambe, dus e pero e tin storianan ku bo ta bisa wow, mi nunka mi nunka expect di skucha algu asina ei. Ultimo aki siman aki mes mi a skucha un storia basta heavy den un un kaso di di benta di un di un propiedat, dus djis pa bo komprende ku tin biaha ora bo ta skucha storia ku tin biaha bo wowo ta yena ku awa, sin gaña bo, dus asina diep herensia por bai. Si bo ke sa mas, mañan tres di juli, shete or di anochi, YMCA San Nicolas. Ora bo yega, anto e nan notario men lo konta bo tur e storianan ku bo ke skucha òf kontesta riba preguntanan ku lo bo kier tin òf lo bo tin pa ku e tema spesífiko aki di herensia. Mientrastantu bira dos or mas un minüt, mi tin ku bisa bo ku. Nos ta den pleno celebracion di Dia di Brazil y recientemente e grupo cu ta organisa e celebracion rond di Dia di Brazil, Brazil ta un bario masha stima, a prepara y a conta nos kico tur nos por spera e aña aki. Nos ta celebrando e aña akinan diescinco aña di nos parada cultural, cual lo tuma lugar e prome weekend di september, cinco, seis y shete di september. Pa start nos temporada di Dia di Brazil, nos ta kuminsá ku nos aktividat, promé aktividat ku ta dia seis di yüli awor, ku ta nos parada akústiko. Esei ta bai terminá na Sentro di Bario ku un eksposishon di e diesinku añanan di nos paradanan i tambe alaves nos tin e inskripshon pa nos Kantika di Kaya ku ta tuma lugar 25 i 26 di yüli. E aña kinan nos ta selebrá diesinku aña, manera mi a bisa, nos kier hasi algu grandi, p'esei nos ta invitá henter e komunidat pa bin ku nan yunan, nan famia henter, pasobra ta un aktividat di famia. Pa mas informashon di tur e aktividat, fecha, lugar, por subi nos página di Facebook i ta haya e kalendario tambe. Mi kier a gradisí tur hende ku ta aportá, voluntario, gruponan kultural, sponsornan, tur hende ku por hasi esaki posibel. Un bes mas invitá tur hende na nos promé aktividat ku ta djadumingu awor pa tres or di atardi ta sali for di Misa di Brazil i e ta terminá na Sentro di Bario Brazil ku un aktividat kultural. Di parti Departamento di Cultura Aruba, pa nos sigur ta un placer y honor di por forma parti di e celebracion di Dia di Brasil, cu e aña aki ta celebra su diesdicinco edicion, pa cual nos sigur ta duna nos aporte pa esaki. Nos ke felicita e fundacion, como tambe henter e pueblo di Brasil, henter e sector cultural y henter pueblo di Aruba cu e bunita celebracion aki. Ban sostene nos cultura, ban participa, tanto participando, Como tambe men ta bisa na banda sostene esaki. Ta dos luna, un calendario traha dos luna di eventonan, pa cual sigur nos por pone den nos agenda y asisti y celebra esaki. Pabien na Brasil, pabien Aruba y sigui cu e bunita trabou pa mantene y biba nos cultura. Di parti NV Elmar, nos kier a felicita Fundacion Chico Harms cu nan djesinco aniversario di Dia di Brasil y gradici nan pa esfuerzo cu nan ta haci pa cultura di Aruba. Como un compania local, Elmar sigur ta importante pa nos apoya e iniciativa aki. Esaki lo ta di tres aña cu nos ta apoya esaki. Nos kier invita henter e comunidad pa asisti na eventonan e celebracionnan di Dia di Brasil cu ta cuminsa djadomingo awo na Parada Acustico y e ta caba e prome djadomingo di september cu Parada Cultural. Manera Chico ta bisa, brasa nos cultura, ban nos tur brasa esaki. Bon, nos ta aki nanan awe pa nos di parti di Aruba Tourism Authority pa nos duna nos aporte, sosten y tambe celebra hunto cu Fundacion Chico Harms manera cu nos a haci nan den aña anterior. Caminda cu nos kier bisa nan hopi pabien na caminda pa diesinco aña. Nos ta sumamente contento cu nan ta keda preserva nos cultura y keda pusha nos cultura. Nos ke gradici tur hende cu a forma parti di e organisacion, pero tambe e musiconan, e cantantenan, e bailarinanan y tambe tur esnan cu ta forma parti di e parada pa nos wak un bunita pa nos localnan pero tambe pa nos bishitantenan. Nos ta sumamente Great cu nos por tey un bia mas e aña aki. E trabou aki ta un trabou hopi serio, ta full aña nos ta trahando riba dje y awor aki nos ta contento pasobra nos a yega na nos final pa nos celebra e dia cu nos ta spera di dje. Nos ta hopi contento di esaki y mi ke gradici tur hende di un of otro manera cu yuda nos pa nos por bira asina grandi den diesinco aña. Hopi hopi danki. Tur cos bon y nos ta spera pueblo di Aruba pa bin actividad, tur nos actividadnan durante di diadomingo a caba. te ku dia shete di sèptèmber. Nos amigo Chico Harms ta preparando ke men nos tambe ta prepara pa asina nos por celebra Dia di Brasil. Mientras tanto recientemente Minister Geoffrey Wever a presenta un obra special riba Plaza Comercio. Plaza Comercio ta dilanti El Gaucho nan bani ex Brenchi. Anto einan nan ta bai bin ku un obra di arte ku a skohe dos eskultor rubiano pa prepará un obra di arte, si mi ta ekiboká e ta bai bira un sòldachi. Tempu nos tabata mucha, chikito, mi wela defuntu Anita Fingal Leest na Dakota, Bani Pacifico einan, einan ta yama snack bar un i tur di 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 Ga Wever nan aki. Awor awor ta Pacifico, pero e tempo ei snack bar un i tur nos ta mucha, nos ta bai keda drumi na mi wela, anto dikon mi ta konta bo e storia pasobra mi kisa kon kiko ami ta pensa di soldachi. Anto trai kas di mi wela na Montana, na Dakota, a tin un roi ora awa yobe esei aki, anto soldachi ta sali. Anto mi wela ta menasa nos, esun ku pishi kama E ta mara un soldachi einan, e mucha homber. Anto soldachi ta manera un cangreu asina ki, ta bay ayo. Anto asina nos a lanta como mucha, bo tin prome cu bay drumi mester bay pishi. Pasobra si bo mester pishi cama, mi wela, mi wela na hende no, y Dakota ta. E ta bisa ta mara un soldachi na e koya. Anto bay pishi e ori. Anto awor na grandi mi ta 50 aña mi ta wak e soldachi ainda mi ta doló. Pero en todo caso un soldachi nan ta bay traha un obra di arte escultura di di soldachi na Plaza Comercio. Awe nos ta contento pasobra awe hunto cu Primer Minister señor Mike Eman nos a anuncia cu un obra di arte ta bay wordo traha door di meneer Matthew cu meneer Abad riba Plaza Comercio. Aña pasa durante Orange Symposium Na San Nicolas mi a anuncia cu ta bay habri un un pone un proyecto pa artistanan local inscribi y duna un oferta ki tipo di obra di arte nan lo kier construi cu ta refleha e area di Wilhelminastraat, e spirito empresarial, e historia y pa nos por instale riba Plaza Comercio cu e idea pa cu bo ta duna mas contenido na bo centro di ciudad, haci algo mas bunita. Ya caba nos a inverti den e area aki drechando Plaza Comercio cu meta pa tin actividad comercial, actividad cultural, actividad culinario y e ora nos a bisa ta ta pas pa tin un bunita obra di arte tambe cu por ehempel turistanan por bin wak, nos localnan por bin wak cu ta refleha nos historia, cu ta refleha nos identidad y mi ta hopi contento cu awe hunto cu señor Eman mi por a anuncia cu ta señor Abad y señor Matthew a gana e proyecto aki, dos dos artista cu amplio experiencia y y cu. ku hopi obranan riba nan nòmber kaba i i dos meneer di skol di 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 Colegio Arubano ku hopi di nos a haya lès di nan, entre otro minister presidente i mi mes tambe a haya lès di di ambos dosente i ta ora ta yena nos ku orguyo ku ta nan ta esnan ku ta bai traha e obra e obra di arte riba Plaza Comercio. Nos a pone den akuerdo di gobernashon avp Futuro ku nos ta bai invertí den sentro di Oranjestad, nos ta bai revitalisá Oranjestad i nan Prome Minister i mi persona tin un pashon komun den e gobernashonnan di señor Eman a invertí hopi den e desaroyo di Oranjestad i ora ku mi a bira minister mi a sigui ke e plannan aki, pasobra mi ta kere nan ta plannan bunita i nos tabata kompletamente alineá den e idea. ku nos tin pa e sentro di di Oranjestad i e momento ei ora mi a bira minister nos a kontinuá drechando ful e área aki i den akuerdo di gobernashon nos a palabrá ku nos ta bai sigui ku e trabounan aki i ya kaba un di e primer desishonnan di konseho di minister di kabinete avp futuro tabata ku nos ta bai drecha ful e área di Wilhelminastraat nos ta yega te ku Mario Sport Shop pero awor aki nos ta bai ful abou. Drecha ful e área di Klipstraat pa pa e sentro ta un sentro bunita kaminda nos hendenan por ta orguyoso di e kapital di nos pais. I mi ta kere pa pa sentro di Oranjestad ta bai tin periodonan hopi positivo i hunto ku Minister Presidente nos ta karga e e proyekto aki i nos ta keda keda pusha yuda komersiantenan invertí den e área. I mi ta kere ta importante ta ku bo tin un gobièrnu ku den su totalidat ta para pa e e revitalisashon di di e sentro di Oranjestad. Nos a kuminsá ku e e e ya e aktividat di Bankaya Bèk, ta un inisiativa di señor Eman ku Minister Cecilia a uni na dje, ami tambe uni na dje i asina nos ta purba di trese e bida bèk den sentro di Oranjestad i i perkurá pa nos tin un siudat vibrante, un siudat bunita di ku ta hasi nos tur orguyoso. Di otro banda, Prome Ministro, lider di avp, Mike Eman tambe tabata presente durante presentacion di e obra di arte aki, of e presentacion pa e idea, ainda nan no a trae obra, ora nan ta bezig cu nan ta cabe e soldachi cu lo bin riba Plaza Comercio. Awe ta un dia otro importante pa e centro di ciudad, pasobra cu nos ta presenta un obra di arte cu ta den desaroyo dor di dos artista grandi di Aruba cu ta señor Ciro Abad y Nigel Mecho cu lo traha manera un tipo di obra di arte di brons bastante grandi den e modelo di un panikrap reflehando diferente mensahe. Uno tabatin panikrap ta cana den e bario aki pasobra Lagun ta eynan mes pero tambe manera cu señor Abad y Mecho a splica nos ta den un area di pioneronan di comercio di Aruba y ta personanan cu a conoce momentonan di exito pero momentonan dificil tambe y tabatin e sentido di determinacion tambe pa continua mescos cu bo ta wak tambe den bida di un panikrap pesey tambe tin e casita tin momento cu e tin cu drenta den pa busca refugio tin momento ta sali carga hiba e su lucha y su bida mas leu ke men tur e tipo di reflexionnan aki tin den e pensamento tras di e obra di arte aki. Den e aspecto di continuidad di gobernacion tambe tin un mensahe hopi importante na e plaza aki pasobra Plaza Comercio ta un proyecto cu señor Minister Wever a desaroya durante gobierno anterior y e tabata un continuidad di henter e desaroyo di renovacion di centro di ciudad, di henter Caya Grandi te cu waf. Ku e tempu ei tambe Minister Zievinger i den nos gabinete ku hopi atenshon nos a pone énfasis ariba renobashon di nos sentro siudatnan i nos barionan i bo ta mira ku den e periodo despues ku a sigui temanan aki di hopi idealismo i di vishon no a haña e respaldo i a kontinuá pero si den kaso di Minister Wever nos a mira ku si tabata tin kontinuidat p'esei ta importante tambe Ku mi ta para aki awe huntu kuné i na e mes momento duna rekonosementu na esei. Pakiko? Pasobra ku idealnan grandi pa un pais, vishonnan grandi pa un pais no ta terminá den un òf dos gobernashon. Mester tin kontinuidat, meskos ku e tema di energia bèrdè, lamentablemente nos a pèrdè ocho aña, nos tin ku kuminsá di nobo, Kòrsou a pasa nos. Esei ta mustra e dañonan ku falta di kontinuidat ta hasi. Ora mi kana den e barionan aki ku nos a renobá den pasado, tur siman, Di mi mira foyo, yerba ariba areanan di trotuarnan nobo y klinker ku nos a pone, bo ta sinti e doló. pa falta di kontinuidat. Ora tin kontinuidat, manera ku aki tabatin kontinuidat, nos tin ku rekonosé tambe pa nos komunidat por sinti ku politikonan ku tin un sierto nivel por resaltá ariba e diferensianan polítiko i rekonosé un vishon i kontinuá ku nele. I awe Dios a bendishoná mi ku mi por ta ei huntu ku señor Wever pa nos kontinuá ariba e tereno aki i awe esaki ta un parti importante. Na final señor Ciro Abad, ku ta un eskultor, tambe a splika kiko ta su plan i kiko ta e e e e eskultor a e eskultura aki di soldachi, di kiko e ta traha, kon grandi lo bin i pa ki tempu e lo ta kla pa eksponé pa tur hende ku ta pasa e banda. E obra manera bo ta mira ta representa un soldachi ku riba su lomanan monumentonan dediká na Wilhelminastraat. E pakiko soldachi? Soldachi ta un creature, como ta bisa, cu eigenlijk semper bo ta haya kinan rond di e lagoon. Semper di prome ma lanta na playa, no. Djadomingo nos ta bay keiru banda di park, semper nos ta wak soldachi ora sol ta baha, bes ta fascina mi. Si bo tin suerte bo por gara uno sin ke morde bo, ta ok. Anto su su manera di cana, su manera di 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 ta un soldachi ta fascinante, ya. Un cocolishi cu por cana, esai ta un cos cu bo por imagina bo mes. Terwijl e cocolishi cu e soldachi aki tin no ta su cocolishi. E ta fia cocolishi di otro. E ta e ta e ta e ta naci sin cocolishi. Despues cada cada. Ku obheto ku e por haya ku e ta feta den, e ta bai den dje pa protehá su mes. Dus e protekshon ta for di kuminsamentu kaba den e soldachi poní. Esei pues e soldachi ku ta bai pronto lo ta eksponé riba Plaza Comercio ora ku Ciro Abad i señor Matthew keda kla ku e e obra di arte aki. Mientras tanto, den parti final di nos informenan, mi ke bisa bo ku mi ke kòrda bo ku mi wak e fecha di pasobra mi wowonan a bai laga mi kaba. E tres di yuli, mañan, mañan atardi entre seis or i ocho or i mei di anochi, Seis or pa ocho or i media nochi, Ricky Donker na Marina Pirata tin un otro saboreá i aportá. Mañan e restaurant manera bo sa e kushina a kima, nan ta kabando kuné, nan kasi kla. Segun mi tin un dos siman mas nan lo ta kla. Pero entretanto ta pidi komunidat sostené nan, no por baha kome pero bo ta buska bo efo, bo ta buska bo bo pedido anto pa take out. Pero mañan tin sandwich. Na e tardi, seis ora pa ocho ora i mei, pan ku kalkó den oyster saus, pan ku lomito ku mushroom sauce i pan ku garlic shrimp. Tur ta bin ku french fries. I bo tin sòpi oester tambe. Eso ya, e nan mili ta e klabá kaba. So, mili ta amante grandi di sòpi oester. I e sòpi oester ta bin ku su dinner roll. Mañan entre seis ora ku ocho ora i mei. Bo por pre-order, si bo ke, bo por yama adelantá na number 735 7155, 735 7155 pa bo pre pre-order, bo order bo pa ora bo yega bo sandwich ta kla ta warda bo kayente kayente. Den fin di siman bo bai buska piská si kanan tremendo ke men Ya, manda un app na 735 71 55, mañana tardi, 6 or pa 8 or y mei, asina nos ta aporta tambe y sostene famia Donker, cu pa mas di 40 aña largo a maneha y tin Marina Pirata Restaurant. Tambe mi ke corda bo riba e Cu e weekend aki, si mi ta equivoca, dia seis, correcto, djadomingo awor dia seis di juli, lo tin all you can eat breakfast. Nan ta cuminsa cu ni na Gloria, um, all you can eat breakfast for di shete or di mainta pa diesun or. 65 florin solamente y hermano, aki ta show up, eat and repeat. Gloria Super Hall, esaki lo ta na Gloria. y bo por scoge entre, anyway, lo tin masha un surtido grandi di di desayuno, bo por scoge fe pan cu webo, cu cu beleg, cu tur soort di cos. Esaki ta entre shete ora di mainta y diesun or. Djadomingo awor seis di juli, all you can eat breakfast, esaki ta na Gloria Super Hall. Tambe nos ke corda bo cu. Entrante mañan djaweps e peliculanan nobo na Gloria lo ta Jurassic World Rebirth, Jurassic World Rebirth, um, Tegendraads, esaki ta na hulandes ku um, subtítulo na ingles, um, Tegendraads, tambe ta kuminsá af lo tin djadumingo 6 di juli, ora bo kabi breakfast, bo por mira Grand Prix, e Formula 1, 10 or di mainta riba pantaya grandi na Gloria, i tambe um, Tin Superman Fan First Premiere. Esaki lo ta dia ocho di juli djamars otro siman pa shetor den IMAX. Si bo ke bai wak hermano mi ta konseha bo pa bo buska bo ticket di entrada adelanta pasobra e dia ta bai ta uitverkocht. E premiere di Superman Fan E Superman fan. Esaki ta premier lo ta djamars shete ora di anochi den IMAX. Pa bo ta presente, pa bo tei. Bo falta un mas amigo. Bo manda bo un prome ya ku nos ta bai di Gloria, ayera a tuma lugar nan a saka nomber di e ganadornan di e premio i e sorteo pa dia di tata i e prome number ganador ta shete kuater nuebe shete. Esaki ta di Andrey Nicolas. Andrey Nicolas ta e prome ganador. E di dos ta number nuebe seis kuater un, Michella Maduro, Michella Maduro. I e number tres ganador ta number kuater dos shete kuater, ku ta Joel Jansen. Joel Jansen ta e ganador number tres. Nos ta invitá bosnan tuma kontakto ku Gloria Super Hall pa asina bosnan por pasa reklamá boso premio. Tambe mi ke kòrda bo ku djadumingu awo, djadumingu awo mi amigo Beppy Faro tin fiesta. Djadumingu ta Hòfi Seri Yanchi i tin tres banda musikal, Songo, Azúcar di su amigo Robert Maduro i tambe tin J Formation. Entrada ta dies florin i e fiesta ta di sinkor di e tardi pa diesunor di anochi. Djadumingu awo seis di yüli Hòfi Seri Yanchi, nan tin e evento ahi ku Songo, Azúcar i J Formation. Ke men wak pa bo tei klabá manera bolo preto na bruid. I promé ku mi bai, awor mi a bisa bo di unda mi wela ta. Dus mi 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 wela ta di Montana, Dakota. Einan nos a lanta, bon, nos a lanta den playa riba klip, pero den weekend nos ta bai keda drumi na Na mi wela ke mi tin i mi mama di Dakota ke mi ta mitad dakotero i mitad Santa Cruzero, di kashero. I klaro, ora ku tin un problema den Dakota, mi ta ei tambe pa mi hendenan. I n'e momento aki e habitantenan di Dakota tin un un keho, un reklamo, i esaki ta bai awoki pa nos amigunan di DOW si nan por tene na kuenta. Basta tempu pasá ora ku a traha Watty Vos Boulevard, I espesífikamente esun ku ta pasa tras di mon di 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 Tarabana, dus dilanti di Seamart, banda di e e e e e dilanti di Seamart, na e otro banda di kaminda, nan a traha un kaminda pa bo por bai Dakota. Bo ta baha kaminda bo ta bai Dakota. Pero masha bunita, pero mi amigunan di DOW bo sa lubida di asfalt'é. Ke men tin un e entrada bo ta pasa dilanti e e funeraria, E e ta bira kaminda di santu. E intenshon ta ku e ta un kaminda pa bo yega pa bo haña akseso na Tarabana, na Dakota. Mi hendenan dakotero ta pidi DOW, atenshon DOW, i pa kolmo n'e momento aki ta Arthur Dowers ta ministro di DOW i Arthur Dowers ta di Dakota. Ke men atenshon señor Arthur Dowers, Dakota ta pidi bo bo intervenshon i riba e tema aki bo no por bin ku bo bril anto bin bisa mi difisil pasobra bo no por laga Dakota kai ta einan bo votonan ta. Atenshon Arthur Dowers, Dakota ta pidi bo si bo por pidi nos amigunan di DOW Si nan por basha asfalt na e entrada di Tarabana, specificamente ora bo baha na e Wativos Boulevard, banda di e funeraria, tin un nan a traha un caminda pa bo baha, tin borchi tur cos, pero no tin asfalt. Ke men DOW a laga e cos na mitad, e no a cabe. Anto e ora Dakoteronan ta puntra encarecidamente na e ministro di Dakota, e ministro di Dakota, Arthur Dowers, Move bo influencia, papia cu DOW y DOW, claro, asina nan haña e instruccion di minister, nan ta actua mesora basora pa asina Dakota por haña su entrada, acceso na Tarabana for di Watty Vos Boulevard cu un caminda asfalta. Esey ta locual mi hendenan di Dakota ta pidi na gobierno y den e caso aki na nan ministro di Dakota, señor Arthur Dowers. Awo Arthur Dowers ta bibando na Pavia, pero e ta E ta prosedentenan di Dakota i su dakoteronan ta puntr'é pa e aktivá mesora. Dakota kier su entrada. Hasí, entrada asfaltá, en ta muchu, señor Dowers, un pida ta aki, men muchu difícil e no por bira pa bo. Dice laga nan basha asfalt pa asina Dakota ta mas contento y segun mi, si mi ta ekiboká, señor Dowers, e ta kòrda tempu den december, tempu di kampaña, alá bo mester kòrda. E tur e kasnan ei na Tarabana ku ora bo pasa riba Waterfalls Boulevard, segun mi mayoria di nan ta tin un bandera bèrdè. Esei ta impreshonante bo mira Tur e banderanan di avp den campaña na e lomba ey di Tarabana ora bo ta pasa riba e highway nobo di Waterfalls Boulevard bo ta mira e berde berde. Awel e berde berdenan ey ta manda un mensahe na nan gobierno berde pa asfalta un pida ta ta binti meter ta mi sa si mi ta kere diga sinkuenta meter me un pida ku ora bo ta baha e kaminda di Waterfalls Boulevard pa bo bai Tarabana nan a lubida di asfalt'e nan a pone borchi si. Pero nan ke bo kore riba Kaminda di Santo. Pero Dakoteronan ta sinti ku nan ministro di Dakota no ta bai laga nan na kaya. Pasobra minister difisil, einan bo votonan ta i di bo partido tambe. Pasobra Tarabana den kampaña tabata berde berde. Awel, awor kampaña pasa, ministro di Dakota ta enkargá ku infrastruktura temporalmente, mustra nos kon Dakotero bo ta tira un lag di asfalt nèchinan, anto Dakota lo sa di gradisí bo. na momento di elekshon. A bira dos or mas binti kuater minuut. Ta e ora eksakto den studio, ta ora pa mi desea bo un felis tardi i dispidí di bo. Nos kolega Speed Andrade ta rumbo kaba pa Hato pa e tambe regresá Aruba awe tardi huntu ku Benny Lee. Awe tardi sinku or, manera mi a bisa bo, lo tin koalitieberaad einan na Kokolishi. E ta bai bira un reunion kajente kajente pasobra ken ta bai bira ministro na lugar di Mike de Meza. Un rato pasá mi a bisa bo ku si Juni Cruz kita i bin i si e hòmber bai bèk, Juni tin ku ta pèrdè su trabou, pero mi a lubidá di bisa òf mi tin ku korigí, si Mike de Meza bira ministro tambe tin un lugar habrí ke mende ora Juni no mester bai. So ora e stul di Mike de Meza lo ta vakante. Ta si den kaso ku e no bira ministro y ahorita keda den parlamento. Pero awe tardi tin cu dicidi ken ta bay bira ministro. Tin algun deseo, pero mi por bisa bo cu nombernan cu caya ta papia, het straat vertelt, caya ta papia, ta menciona nomber di Rene Herdé, cu ta un ex parlamentario, e ta un consehero di Mike Eman y e ta nom, no, no ta huramentá, pero a nombr'é komo gevolgmachtigde minister di Aruba na Hulanda. Su nòmber ta kai awoki pa temporalmente okupá e puesto di Mike de Meza pa e lunanan ku Mike de Meza ta atendiendo su asuntu ku Ministerio Públiko pa e akusashon ku Demp a hasi kontra dje pa ku asuntunan di fiskal di belasting. Un otro nòmber ku mi ta skucha hopi ta di Marlon Sneek, un dakotero, e ta un parlamentario n'e momento aki y e ta e presidente di parlamento n'e momento aki. E ta na Kòrsou tambe pa colmo, e tambe ta biniendo Aruba awe tardi, pasobra su nomber tambe ta den wega. Segun mi, su nomber tambe ta den tombola. Ke men tin un tombola ku Mike Eman ta bini ku su man awe, anto saka un briefje, un speakbrief asina aki, anto nan ta menciona nomber, nomber di Marlon Sneek Tambe e ta cayendo, esaki ta Marlon Snake, bachi sera net net si Marlon, men e conta cu e comemento, tin basta cheese balls y nan, paso e bachi ta mane un e boton di bo Marlon ta un menasa pa tur hende bani bo n'e momento aki, paso bo sak e boton ey rementa ta basta presion e ta sali cune. Marlon Snake su nomber tambe ta den tapara pa bira ministro y e nomber cu bo no por kita afo, pasobra e tin mas voto cu tur hende, ta Stephanie Sievinger. Stephanie Sievinger, yu di ex minister Benny Sievinger, ta candidato number tres si mi ta ekiboca no, ala, bo ta fol si no, bo no por papia den noticia y app. Segun mi e ta number tres. Y den e caso aki su nomber tambe ta menciona pa e parti aki di laga mi wak e resultado binti kuater. Segun mi ta number kuater ta, pero mi wak sigur, mi tene bij de hand. Si, e number un ta Wendrick Cecilia, number dos ta Mike de Meza, number tres ta Arthur Difícil Dowers y number kuater ta Stephanie Sievinger. Stephanie Sievinger, segun mi amiga Sharin Luidens, a haña 1347 voto. 1347, anto Mike de Meza haña 1476. Ke men. Menos ku shen voto di diferensia entre nan dos. Stephanie su nòmber tambe ta den tómbola. I awe tardi sinkor e frakshonnan ta bai papia i ta bai ta bai trese padilanti den ki direkshon i kon ta bai. Mike Eman tin un preferensia obviamente, ta bai trese i lo keda e ora na sala na e Tanto es e tresnan di tres parlamentarionan. Spera ku mi buurman ta bin, Gino, bo ta rumbo pa Aruba? Pasobra ku ta kayente aki banda, bo no keda Kòrsou ruman. Bin bèk Aruba pa bo representá Santa Helenastraat. Ta bo ta e e lider di e bario. Ke mi abo mester ta presente den Kokolishi. Anto ala Gino Gulu no. Bos halto, leu leu, dal un hari duru y ora cu bo bay bo ta dal bo man riba mesa tambe. Pone ordo. Ke men Gino Gulo ta representa Santa Helena Straat y y becindario. Awe ta di sincor di e coalitie beraad hunto cu Futuro y e dos ministronan tambe ta ey. Gerlin Croes y Geoffrey Wever. Cinco representante di e caso ki Futuro y bo tin e nuebe parlamentarionan di avp. Caya ta papia cu Mike de Meza no ta bin. Por ta por cambia di opinion djobo pa sin cor, pero te ultimo Caya ta papia, het straat vertelt, cu Mike de Meza ta bay keda pariba. Pasobra e ta parti di e decision, of e, en teoria e no ta bin. E ta bay vota pa niun hende, bo mes, of e bay vota pa su mes. Aparentemente e no ta bin. Pero e ochonan lo t'ey, parlamentarionan di avp, y bo tin e ministronan, segun mi hopi ta kuater, tambe lo ta presente y hunto nan tin ku bai sali afó ken lo reemplasa reemplasa Mike de Meza den forma temporal. Nan ta menshoná nòmber di Rene Herdé, e lo ta un ku ku tin steun p'e den den konseho di ministro, pero pa e desishon aki bo mester draagvlak di Staten tambe. Ke men bo tin e ocho parlamentarionan Nuebe eigenlijk ku Mike de Meza di avp kuminsá bisa bo sa nos ta sostené Baba, nos ta ok pa Baba bai. Òf nan ta bisa bo no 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 Baba un bai riba lista, Baba un bati na porta buska voto, ta un di nos. Anto nan ta bisa wèl Mardon Sneek eksperiensia òf Stephanie Sievinger voto. Anto aki ta e crossroad, kiko ta bai promé? Experiencia of voto? Y den e caso aki di Rene Herdé, experiencia sigur tin pa parti, mas cu 35 aña, un un sostenedor, pero tambe un activista hopi fiel na partido avp, bon studia tambe, segun mi ta studia onderwijskunde, si mi no ta ekivoca e ta un doctorandus, y ta un hende cu mi por bisa a titulo personal, m'a mir'e den mi trabou, m'a make mi como perschef, A mi mak mei Baba Herdé ku Henny Eman, perschef di Henny Eman, tempu ku no tabatin um, celular. Baba Herdé a traha tempu di page boy. Anto ta Henny man ta page, nos mester a page pa nos pa yama nos pa pa entrevist'é of entrevistá un ministro. Dus ama ama bin di e generashon huntu ku Speed Andrade di nos ta page e vocero. Awendia ta bo ta manda nan app, bo ta app ku ku Marco Marco Espinosa. Pe tempu di Baba ta page boy ta tin. I ora e rabia, mi sa un biaha el a rabia, page boy a skeiru den ofisina di prome ministro tambe. Manda e platillo volador, pero ta papiando ku den añanan nobenta, hopi aña pasa. Pero pa bo sa ku hopi aña Baba ta milita den e partido, probablemente hopi mas aña ku tur e otronan ku ta den kontienda, ke men si ta pa eksperiencia, no tin niun hende den e grupo ku ta menshona ku tin mas ku Baba Herdé. Pero, manera mi a konta na kuminsamentu di notisia, no ta solamente politica cambia, hende tambe cambia y hende ta pensa otro y den fraccion tin un grupo cu ta bisa no, mester ta un politico mester bira minister, un un di esnan di nos cu ta den fraccion. Y y ey ta un discusion cu e tardi mi no tin ningun duda cu Mike lo mester asumi e e un liderazgo pa pa convence tur e gruponan, pasobra tin mas cu un grupo cu tin mas cu un pensamento, pero splica nan con urgente ta pa nombra un hende awo y nombra un hende cu lo mester tuma un un ministerio cu ta hopi pisa, un ministerio cu Mike de Meza tene full domina, tur hende apunta den cada departamento, compania, entidad di gobierno y manera bo a ripara a cuminsa Nombra hendenan kaba i niun di nan un ta Jan Klabizin. No, akinan ta hendenan ku doctoranders, ingeniero, hende ku experiencia, hendenan ku por bolter kos. I a skucha un rato Mike Eman bisa, el a tira e light light, pero e ta e ta mandando un mensahe ku Aruba tabata kana dilanti den Caribe Hulandes den energia berde, energia alternativo. E ocho añanan ultimo, si tin algo gobierno no hasi ta riba energia alternativo. I e ora ke a pasa nos a kai atras te ku Kòrsou a bai laga nos. Dikon a bai laga nos? Pasobra Kòrsou a tuma tur e hendenan ku na Aruba nos a persiguí den web, nan a bai Kòrsou. I nan a yuda Kòrsou. Awor Mike Mike de Meza a trese nan bèk pa asina nos por hal in e e atraso ku a keda pa ku e asuntu di energia. Pero tambe e ministerio aki di infrastruktura, e parti di energia ta un tiki menos kompliká, pero infrastruktura bo ta bai disidí ki ta pasa ku dip. Dip ta bai keda manera ke ta, ta bin ku un dip nobo. Bo ta bai keda usa e meun hendenan den dip ku ta multiple investigashon andando, òf bo ta kuminsá di nobo. Bo mester nombra un direktor na dip. No tin director na e momentonan aki. Awor bo tin un ex parlamentario di mep ta na cabeza. Imagina bo, bou gobierno di avp. Ken bo tin cambionan pa haci pero e ultimo cinco ministronan di di infrastructura tur a haya nan mes cu reto di investigacion, persecucion, condena of casonan andando. Kimen esun cu tuma e trabou na momento bo huramenta bo tin un pia den cel caba. Pasobra e ta un ministerio kayente. Ke men einan ta e parti ku mi ta sinti ku Mike Eman ta bogando mas pa eksperiencia, pa por tin trankilidat den kas den momento aki ku e ministerio ei. Aunke Mike de Meza tin bon hende apuntá, na final e politiko ta keda politikamente responsabel. Anto einan awetari tin ku bai tuma un un desishon partidonan, avp i Futuro, entre Experiencia, voto y tur otro aspecto cu bo tin cu neem'e. Ma ripara cu eso di mep ta hopi preocupa y a caba e pagina E Berdad cu ta dirigi pa hendenan di mep, nan ta yora tur dia pasobra nan no tin trabou mas. Bo comprende ke men? Nan ta pa nan gobierno mester a cay ayer a caba. Y ya caba ma ripara nan a pone un post cu Mike de Meza ta bay cu Otmar Oduber riba partido oraño di PPA. Mi no ta kere. Mi por papia pa Mike de Meza, pero mi no ta kere. Toevallig anteayer mi a kombersá ku Mike de Meza basta ekstenso i mi no a sinti ku e tin un plan pa bai uni forsa ku Otmar Oduber den PPA. El a bin di PPA sí. E tabata riba lista di PPA den pasado, huntu ku Monica Kock si mi no ekiboká, i el a bai avp i forever el a keda fiel huntu ku Mike Eman den e partido. Awoki e problema di Mike de Meza no ta ku Mike Eman. Su problema awoki ta ku Ministerio Públiko i DIMP. Dos ámtenar ke akus'é di un un delito ku segun e e no a kometé. E ta para riba ku e ta inosente, pero e tin ku bai demostrá su inosensia dilanti un hues, pasobra e Procurador General a anuncié ke ta un un a merke an komo verdachte, un sospechoso, i awoki mester kuminsá un kaso kontra dje i hib'é pa un hues independiente i neutral i husto dikta ku si nan ta haña Ministerio Públiko tin rason òf si nan ta haña ku Mike de Meza tin rason. Den e periodo aki e no por bira minister pasobra e ta un verdachte. Nos por diskutí djawe te mañan kon e prosedura a bai di DIMP i di Ministerio Públiko, pero esei no ta bai yuda e diskushon awe mas pasobra kon ku bo bir'é, kon ku bo pon'é, e ta un sospechoso i lei ta bisa si bo ta un sospechoso bo no ta ministeriabel. Ke manera ora mester pone un otro hende na su lugá i ta den e e e e kaminda ei Liderazgo di avp ta awor mester tuma un desishon lihé si, bo keda rèk e koki forever i ora bo tuma un desishon bo ta bai sali for di punto di bista ku mayoria ta sostené i ta i bo tin draagvlak i esei ta tuma lugar awetari sinkor i nos ta para afó manera bolo preto na bruid pa nos mira ken ta sali ta smile ken ta sali ta yora i ken ta sali rabiá. Den tur bon reunion rubiano semper bo tin e tres faktornan aki. Ku ta bini padilanti. Pero ku dos or mas 41 minuut mi ta yama bo danki pa bo sintonia i mi ta invita bo pa mañan merdia bo sintonisa nos n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Pasa un bon tardi i te mañan merdia si Dios ke. E crispy nuggets a yega kini kini. Coffee kini kini. E crispy nuggets a yega na Santa Cruz tambe. Confirma, Kini Kini Santa Cruz, Crispy Chicken a yega Taco Bell Palm Beach. Taco Bell su Crispy Chicken Nuggets, obtenibel awor na tur Taco Bell rond di Aruba. Spread the word y live mas! Regresan a Aruba Guillermo Dávila y Jesse Uribe este 5 de julio. Amor y Despecho en el Aruba Entertainment Center. Revive las baladas eternas, las del primer amor. Y siente toda la emoción de cantar al corazón roto. Corazón es que no puede. Nostalgia y despecho se juntan en una sola oportunidad. Dos voces, dos generaciones. Guillermo Dávila y Jesse Uribe, Aruba, 5 de julio. Reserva tu mesa ya por el 594-1490, Niasca Snacks o en amoridespecho.com. Que se te rompa el corazón cantando y no por quedarte sin mesa. Guillermo Dávila y Jesse Uribe. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Viaha trankil, sigur y sin stress, sea pa negoshi of placer, cu Nagico Travel Insurance. Sin preocupacion di maleta perdi, vuelo cancela of emergencia medico cu por surgi. Nagico Travel Insurance ta proteha bo. Cumpra bo seguro facilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur cu si cu mi ta recomenda OxyPlus. Mi ta recomenda OxyPlus pa cualkier clientenan cu no a usa ainda. Mi ta recomenda OxyPlus pa tur cos, na grandi y chikito. Si mi ta recomenda OxyPlus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. E ta duna mi animo, stamina pa traha, hasta baha caya den mi man. Tin pashentnan cu no usa, cu no ta sinti algo bini pasobra e OxyPlus ta un filtro cu ta traha hopi bon. Esey. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda OxyPlus porque mi ta sinti contento y orguyoso cu el a bin un cos organico. Bebiendo OxyPlus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda, cumpr'e, us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te cu djasabra pa ocho ri mainta te cu sincor di atardi y djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, cla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin cerca nos personal amabel cu ta warda bo. Eden Garden.